Так, здаецца, трансляцыя запушчаная. Добра. Так, зараз яшчэ кіну спасылачку ў Discord. Давай. Пакуль што там хто ў чаце ўжо далучыўся, напішыце, наколькі добра нас чуваць. Ці няма якіх-небудзь праблемаў тэхнічных, ці добра ідзе трансляцыя ў сэнсе там, ці няма якіх-небудзь лагаў, якія маглі б нам перашкодзіць. Текс, пачалі стрым. Спасылачку. Пакуль без мяне, насколькі я бачу. А, без цябе, але цябе ўжо чуваць. Добра. Я Зараз я ўсё Цудоўна. гэта буду выводзіць. Пакуль народ хай збіраецца. Хай збіраецца. Тэкс. Добра, чуем, бачым. Так. Круто. Notification выключить. А то щас. Так. Зараз пачнуць хейтеры пісаць. О, да, что? Где мой любимый чат реформаторов? Так, Карпека. прывітанне ўсяму чату рэфарматараў. Загадзя. В Вось. полном составе смотрит же стопудов. Так, усе 2,5 чалавекі на стрыме. Да. Тэкс. Это ж я оттуда, как бы, ну, очевидно. Спадзяюся, спадзяюся. У тебя нет других зрителей, это очевидно. Іначай каму яшчэ можна на галаву накакаць? Толькі гэтым людзям, мабыць, у рот што-небудзь патрапіць. Добра, я, здаецца, параскідваў. А, яшчэ ў тэлегу трэба напісаць. Секундачку. Твиттер написал? Наша основная аудитория. Так. Чат реформаторов. О, привет. Он меня не видит. А я его сообщение вижу. Так, цудоўна, ўжо 14 чалавек на этэры. Нас глядзіць. А, яшчэ трэба цябе вывесці, ўсё будзе гатова. Да. Дарэчы, я хотела как-то так. Такс. Ксюшеньку вывели. Напишите, дарэчы, як добра чуваць Ксюшеньку. Здаецца, там пісалі, што ўсіх добра, але лішнім не будзе. Так, прывітанне ўсім, хто ўжо далучыўся. Вітаю, шаноўнае спадарства і шаноўныя рэфарматары і рэфарматаркі і чабуратаркі усіх масцей, хто завітаў упершыню на нашу сённяшнюю трансляцыю. Вітаю вас на нашым такім ужо, можна сказаць, традыцыйным чацвярговым стрыме. Паціхонечку пачынаем падцягваць штаны пасля святаў, пасля экзаменаў, працягваем нашу серыю інтэрв'ю. І сёння ў нас у гасцях вядомая, я не ведаю, як это нават назваць, падрывательніца пуканаў і, ў прынцыпе, дзяяч тэлеграму, твітару, папулярная асоба, больш за 1000 фаловераў у твітары. І кожны твіт, як удар па ебалу, кожнаму прыходзіцца. Усе моцна рэагуюць, хаця вось для мяне, напрыклад, я б хацеў сёння на стрыме даведацца, што канкрэтна такога унікальнага ў тваім, Ксюшенька, кейсе, што так шмат народу сапраўды, просто кушаць не можа ад любога з'яўлення цябе ў медыяпрасторы. Карацей кажучы, я перадаю табе слова, можаш павітацца з гледачамі і, магчыма, для тых, хто не ведае, распавесці трошкі пра сябе, каб людзі там ведалі, якія пытанні можна задаваць. Нагадаю, дарэчы, акурат, што можаце задаваць свае пытанні ў чаце, мы на іх будзем па меры магчымасці, старацца адказваць. Але калі ў вас ёсць нейкае тэрміновае пытанне і вы хочаце, каб яго, мы агучылі і адказалі на яго адразу, то спасылкі на данаты знаходзяцца ў апісанні. Можете даслаць нам ваши грошы, і мы будзем адказваць на ваши пытанні ў першую чаргу. Вось, перадаю табе слова. Да, привет всем. Так странно смотреть на трансляцию, которая позже, и тебя не видеть, как будто я разговариваю сама с собой, мне чуть-чуть непривычно. Вот, Карпека пидорас, я с этим согласна, во-первых. Это база. Папрашу анальны гаўнасос, калі ласка. Давайте будем трымацца Это не я говорила. нейкай этыкі. Добра. Вот. Я, собственно, всего лишь дворовая активистка была, а потом просто завела твиттер, и, ну, так понеслось. Ну, то есть я участвовала в дворовых активностях. В принципе, в 2020 году я родилась, как многие ружовые, и долгим путем я приходила к тому, что единственный пророк в нашем белорусскомовном пространстве — это я все еще русскомовная, естественно, ну, классика турбозеноновцев, так сказать, это Зенон. Вот, все остальные агентура. Собственно, на моей сегодняшней горляшке написана «агентура». Вот, про это мы сегодня тоже будем говорить. Про такие вопросы тоже можно задавать. Я могу подробно о себе рассказать, но если это кому-то интересно. Я, в принципе, у Петрухина немножко рассказала, как я начала свой путь. Вот. За мной просто пришли один раз, и я решила, что лучше не садиться в тюрьму. Все-таки я не Маша Колесникова, паспорт не рвала, а просто поехала за границу и оказалась в Литве. Вот. Потом нашла работу и оказалась в Швейцарии. Вот. Пока я была в Литве, я переругалась со всем офисом, со множеством людей в тусовке. Потом я решила говорить об этом чуть-чуть больше вслух, так как правду белорусы очень сильно не любят, то так оказалось, что меня потихоньку начали хейтить. Сначала одни, потом другие. Я им говорила, что, ну, Света как бы не идеал. Они говорили: «Нет, как ты смеешь?» Вот, сектанты, собственно, меня начали отменять постепенно. Ну и формат Твиттера, в принципе, он о том, чтобы говорить мало и емко. Ну, а когда ты говоришь мало, емко и эмоционально, как это делаю я, то получается, что у всех пуканы взрываются. Поэтому в жизни намного милее, чем тот персонаж, которого можно наблюдать в Твиттере, который перепаян всем твибаем. Вот. Наверное, вкратце так. Так, ну то бок, гледачы, вы ўсё правільна зразумелі: у нас сёння на трансляцыі тая самая Марыя Калеснікава, як вы яе памятаеце з усіх гэтых здымкаў, і памада на месцы. Я, на жаль, сёння не падрыхтаваўся да стрыму, не нафарбаваўся, і вусны ў мяне звычайнага мужчынскага колеру. Вось, так бы мовіць, задавайце пытанне. Я, дарэчы, глядзеў сапраўды тваё выступленне ў Пятрухіна, яно мне падалося трошкі такім скомканым, нібыта вось ён пастаянна цябе там перабіваў, ну, не ў крытыку асабліва Петрухіну, у яго свой фармат асаблівы, яму трэба за одну гадзіну все тэмы абысці, усіх раскрытыкаваць, пра грошы яшчэ што-небудзь задвінуць. Вось, значит, у нас часу больше, у прынцыпе, мы дамаўляліся на 2 гадзіны, таксама для гледачоў паведамляю, паспейце свае пытанні задаць, калі яно у вас ёсць. Так вось, наконт Пятрухіна этэру, мне падалося, што трошкі скомкана вось атрымалася пра тваю палітычную дзейнасць у 20-м годзе. Ці магла б ты трошкі нас пасвяціць у тое, што гэта было, наколькі гэта магчыма? Я ведаю, што там былі дваравыя чаты. Давай пачнем вось, ведаеш, чаго: што такое было дваравыя чаты ў прынцыпе ў 20-м годзе? Давай. Ну, смотри, я вообще, как бы, как я говорю, ну, я интересовалась политикой вообще очень рано, с детства, можно сказать, белорусской политикой с 2009 года, в 2010 я активно, можно сказать, присутствовала в поле, читала новости, там, ходила на встречи с кандидатами, ну, то все. В 2012 уже полностью разочаровалась, перестала читать, от всех отписалась и прочее, потом удалила Твиттер, поэтому у меня второе пришествие в Твиттере было, которое вы видите сейчас. И сначала он был вообще аполитичный, и, ну, в 2017 начала чуть-чуть читать новости, что происходит, потому что начались протесты тунеядцев, меня чуть-чуть это начало тоже беспокоить, несмотря на то, что к ним не относилась, но как бы, ну, это все-таки моя страна, я решила в 2017 году, что хочу жить в Беларуси, поэтому мне не все равно на мою страну, и начала постепенно вовлекаться, но так получалось, я еще жила все время в центре. Я очень долгое время жила напротив Академии наук, и, как вы знаете, возле кинотеатра «Октябрь» часто проходили митинги, ну и как бы так получалось, что все время была за границей, когда были митинги. Вот, я не узнавала, когда я находилась где-нибудь там в Швейцарии, где-нибудь в США. Вот. Но в целом я следила за повесточкой, но не участвовала. Я никогда себя не представляла вообще активисткой. Типа, где я, где активизм, где партии, где вообще что это все. И вообще эти сумасшедшие белорусскомовные. Я же говорю, ну, я была тем человеком, который, типа, считал, что Зенон – это сумасшедший дед. Вот, поэтому те, кто сейчас его так зовут, ну, бывает. Все проходят через эту стадию. Ну, некоторые продвигаются дальше, некоторые остаются в этой стадии. Вот. И в 2020-м, когда я увидела уже, что есть какой-то шанс, то есть взвесила все плюсы, минусы, взвесила, посмотрела на то, что происходит, то, что много людей вовлечено, значит, ну, шанс какой-то есть. У нас вроде как же была проблема в том, что раньше людей не собиралось достаточно. Вот. И, ну, я немножко поверила в это, и когда посадили Бабарика, я решила, что, ну, я участвую и делаю все от себя зависящее. То есть я себе пообещала, что я делаю все. Вот что я могу делать, что в моих силах, что не сверх моих каких-то способностей, я попробую. Вот. И, ну, конечно, я участвовала во всех протестах. Я выходила, так я жила уже тогда не на Академии наук, но возле Якуба Колоса. Все протесты тоже через меня проходили. И, естественно, как только были какие-то митинги, я шла. Вот. И потом к сентябрю уже, ну, понятно было, что что-то у нас не то, надо что-то новое делать. Вылезли вот эти вот дворовые чаты, Мотолько их очень пиарил. Я на тот момент считала Мотолько чудесным, замечательным человеком. Ну, все ошибаются в этой жизни, и в том числе я. И я видела, как тусуются там на площади Перемен, на Новой Боровой и прочих районах, и, блин, я тоже хочу. Но я живу в старом районе, блин, а что тут вообще можно сделать? И в какой-то момент я решила, а почему я не могу создать точно такой же комьюнити, да, старый район, но как бы можно же тоже попробовать организовать что-нибудь. Ну, я создала чатик, распечатала QR-код и пошла развешивать на районе. Потом в чатик начали присоединяться люди помогали мне развешивать листовки. В итоге к вечеру того же дня собралось нас на встречу 50 человек. И, ну, так понеслось. Я создала чат, нашла единомышленников, очень много было людей, которые все поддержали, с замечательными людьми познакомилась. Оказалось, что у меня не такой уж и скучный старый район. Я жила напротив китайского посольства Гикала. И у меня достаточно, ну, хорошее окружение, вот, и со многими людьми я до сих пор общаюсь оттуда. Вот. Ну, и это было такое комьюнити, когда ты ощущаешь, что вокруг тебя есть люди, таких же взглядов, как и ты, что ты не один. Это было очень важно в тот момент, потому что, ну, да, друзья со мной ходили на протесты, но они не вовлекались в какую-то большую деятельность, чем это. И потом, ну, мы начали, естественно, устраивать, как и все там, тусовки, можно сказать, на районе, чаепития, там, вот эти вот все, да. Мы участвовали, когда уже закончились марши, в дворовых маршах, естественно. Я на тот момент уже в Литве была. Естественно, все это координировали. Ну и в целом много было движух на районе. Я просто не знаю, насколько все можно рассказывать, но, наверное, с большего в целом интервью я уже давала по поводу дворовых чатов, там, и на Guardian можно почитать, наверное, поэтому чуть-чуть, что эта информация, наверное, не будет приватной. В принципе, очень много дворовых активистов сидит, поэтому, наверное, все в курсе. Вот, ну, мы распространяли, естественно, газеты, делали с новостями, листовки всякие, пытались вовлекать людей, в это все помогали соседям, это очень важно было, взаимопомощь, потому что, ну, мы смотрели на солидарность польскую в том числе, пытались брать пример, то есть, ну, такие вот неофиты, которые вот родились только, ну, что могли делать, то и делали, в принципе, что было возможно. Вот. Потом была тема, кто вообще помнит такого Катоса, вот мы пытались через них еще что-то пытаться действовать, вот. Параллельно вообще я и сама из Новополоцка, последние годы я жила вот в Минске, но на Полоцк мне было всегда не плевать, и поэтому я нашла еще единомышленников в чате 97 «Стран для жизни», и мы создали Совет Новополоцка. Никто не знает, что это. Там сейчас канал удален, Телеграм закрыт, все подписчики удалены, потому что он признан экстремистским, несмотря на то, что там человек, ну, не знаю, ну, меньше 300 было подписчиков. Вот, мы звали депутата на встречу, делали прямую трансляцию, задавали ему вопросы, то есть я таким занималась. Потом я приехала в Литву и первым делом как-то вовлеклась в диаспору немножко. И пошла в чат, господи, как он назывался, «Беларусь Замежжа». Там чуть-чуть была активной, но не от литовской как бы диаспоры, а скорее от дворового движения. В целом я представляла дворовое движение, потому что я такая смелая, может быть, чуть-чуть дурная, и ничего не боялась, и поэтому решила, что почему бы мне ну, пан или пропал. Вот. Мама мне на тот момент сказала: «Делай, что ты считаешь нужным, поэтому, типа, за меня не переживай». Ну, и как бы я ничего не боялась, поэтому я общалась с блогерами, с офисом, с другими представителями наших так называемых демструктур. Вот. И я начала быстро задавать неправильные вопросы, и поэтому стала персоной, которую не очень любили. Вот. Слухай, а яшчэ вяртаючыся ў часе назад, дваровыя чаты, то бок гэта была чыстая ініцыятыва нізовая ці вам усё ж такі хтосьці прапанаваў стварэнне такіх арганізацый, такіх суполак? Вось ты узгадала пра Матольку, якую ролю, на твой погляд, ён у гэтым адыграў? Слушай, это неоднозначно, можно сказать. Это двусторонний процесс, но в целом я бы сказала, что, наверное, мой и, может быть, еще чата три я знаю, которые образовались, ну, то есть некоторые образовались из того, что это были новые районы, и у них уже были чаты, а именно старые районы, в которых, ну, не было новых домов и новых каких-то чатов соседей, они в основном образовались после того, как Матолька сказал: «А создавайте чаты, вот, создал я Excel, кидайте туда название чата, название района, типа, ссылку на чат, вот вам Excel». Вот. Но я создала чуть раньше этого. И, ну, я считаю, что Матолька сыграл большую роль в этом, потому что он еще и, в принципе, пиарил очень много. Наверное, больше всего он пиарил вот эти вот чаепития там и прочее. Это была его такая тема. Плюс он же, ну, урбанист, это как раз-таки в целом подходит под его тематику. Вот, и поэтому для меня он был таким человеком, который много чего понимает. Как же я ошибалась. Вот. Угу. Гэта цікава. Насамрэч я вось чуў пра тое, што Фядуту вазілі па дваравых усялякіх суполках. Ты вось распавядала пра гэтае гарбатапіццё, не ведаю, чаепитие, як перакласці на беларускую мову карэктна. Я памятаю, у 20-м годзе у нас, ну, я быў студэнтам тады ў БДУ на біяфаку, і у нас праходзілі таксама усялякія лекцыі па гісторыі, запрашалі людзей, сапраўды шмат студэнтаў збіралася, шмат моладзі. І сапраўды было шмат такой нізовай актыўнасці, але выглядала гэта ўсё просто, ну, ведаеш, як нейкае свята. Вось ёсць фестываль, і мітынгі так выглядалі, і гэтыя супольнасці ўсе. Ты узгадала, што шмат чалавек у выніку села. На сённяшні дзень ты думаеш, што гэта ўсё было просто ружовая мара? То бок на той момант, калі пратэсты перанесліся ў двары, яшчэ быў нейкі шанец ці ўсё гэта просто, ну, копіум і трэба было дзейнічаць іначай? Это сложный вопрос. Смотри, это была ружовая мара, начиная с 16 августа. Я считаю, что вообще, ну, можно было сделать что-то в первые 2 недели, тут я согласна с Мацкевичем. Кстати, Мацкевич был. Федуту я не помню, чтобы он ездил по дворам, но Мацкевич точно ездил. Ну и много кто, на самом деле, был во дворах, давал всякие лекции, и много чего рассказывали. Ну, многие разные у нас спикеры в том числе были. Вот. И, ну, смотри, изначально у людей было очень много эмоций, и это был, наверное, скорее выход всего накопившегося. И для этого, ну, это неплохой был момент. Но, кстати, на моем районе почти никто не сел. И тот, кто сел, сели не из-за дворовой активности. Вот, поэтому тут я скажу, что мы очень хорошо с безопасностью все-таки поработали. Ну, я себя очень подставила. Наши все админы уехали, потому что мы изначально не парились про безопасность, честно скажу. Но потом я была тем человеком, который орал на стримах, на зумах с офисом Тихановской. Каждый раз я поднимала вопрос безопасности, которые всегда игнорировали. Вот. И я предлагала свою помощь, потому что я вообще закончила компьютерную безопасность, то есть я в этом чуть-чуть все-таки разбираюсь больше, чем базовый человек. И никого это не волновало в течение многих лет. В принципе, сейчас, судя по происходящим вещам типа Гаюна, мы видим, что ничего не поменялось. Насчет, как нам стоило бы действовать, я не знаю. То есть это хорошо, наверное, когда люди снизу объединяются, но когда это дальше куда-то идет, а не когда это внизу скорее распадается и образуется больше маленьких комьюнити. То есть это должно было идти вверх. Но было очень много моментов, которые мешали объединению. Например, в том числе то, что меня там сразу же буквально, когда я начала кого-то объединять, у нас там были развалившиеся объединения чатов, меня сразу же объявили агентурой, и как бы долго меня клеймили так. Вот. И время от времени периодически вспоминали, что Ксюша агентура. Такая, ну, классно. И это, в принципе, известный прием в демократическом сообществе белорусском с еще 90-х. Как было нужно поступать? Ну, нужно было, чтобы были лидеры, которые знали, что они делают пошагово. Вот. Невозможно, ну, с низов что-то сделать. То есть, ну, мы могли к чему-то прийти, но это не факт, что результат, к которому мы пришли, даже если бы мы скинули как-то там власть, не дай бог, могли бы прийти люди, которые, ну, нам вообще бы не нравились, например, могла прийти к нам Россия вообще. То есть не просто подконтрольный Лукашенко, а кто-то более еще неудобный. Поэтому, ну, это достаточно было такое беспечное, да, и ружовое состояние, когда, мне кажется, все двигались по наитию и не знали, что будет дальше. Ну, то бок Я могу того, звязаць что два слова па-беларуску, але я вельмі дрэнна размаўляю на беларускам, таму я предпочту на русском разговаривать. Да, неважно. У нас можна на розных мовах. Палітыка моўная каналу такая, што я размаўляю па-беларуску, і калі мой суразмоўца разумее, што я кажу, то мне пасраць, в прынцыпе, на якой мове ён размаўляе. Ну, калі я пры гэтым таксама яго разумею, то бок у мяне могуць быць размоўцы там расійскамоўныя, беларускамоўныя, нават польскамоўныя, калі знойдуцца такія аматары, якія захочуць выступаць па-польску і разумеюць пры гэтым беларускую. Для мяне гэта не праблема. Вось, значит, з таго, што я пачуў, у прынцыпе, я раблю выснову, што ты ўзаемадзейнічала з офісам на такім досыць нізавым узроўні. Ты была дваровай актывісткай, ніякіх высокіх пасадаў не займала і у ніякія справы глыбока не паглыблялася, выбачаюся за таўталогію. Чаму такая? А можно вопрос? Ага. А что ты маеш на увазе под глубокие справы? Ну, цябе не пускалі, напрыклад, у офіс Святланы Ціханоўскай працаваць. Я была там. Меня предлагал Вечерка в первую же нашу встречу. Так. А можна про гэта Ну. распавядаць? Ну, конечно, а что нет? Ну, типа, в плане он предлагал, я сказала, что я не могу сидеть в офисе. Он сказал, что нужно обязательно сидеть в офисе. Я говорю, ну, у меня есть работа, я не могу физически приходить. Я могу к вам приходить, но, типа, ну, на 2 часа максимум. У меня есть своя работа, свои митинги, и как бы, он такой, ну, у нас офис. Я такая: «А, нет». Ну, и из-за этого я отказалась. Но это было в самом начале, потом они, наверное, пожалели о своем решении и, в принципе, порадовались, что я отказалась, я думаю. Вот. Ну, я гэта ўсё да чаго. Мяне заўсёды здзіўляла, што такая нібыта нізовая актывістка невысокага рангу, ну, магчыма, ты мяне паправіш, магчыма, сапраўды Да, есть, найвышэйшага, да. выклікае столькі рэзанансу у грамадстве беларускім, інтэрнэтным. Чаму так, на твой погляд? Это для меня самый феномен, если честно. Может, кто-то из подписчиков напишет, почему я такая неоднозначная особа. Слушай, у меня на самом деле мало подписчиков. У меня в Твиттере подписчиков меньше, чем у Васиной в Инстаграме. И почему на меня такая огромная реакция? В моем канале вообще там 160 человек, господи. И то из них половина набралась, считай, после тех скандальных постов. Это феномен, потому что, ну, многие люди хейтят, да, многие люди говорят какие-то неудобные вещи, но почему-то на меня такая яркая реакция, что, ну, чуть ли мне там смерти не желают и говорят, что я заслужила все. Агентура вышэйшага рангу, возможно, так. Так, гэта беларусіяна, Не знаю. дарэчы, ўсё піша. Привет, Ярик. Дарэчы, для гледачоў скажу яшчэ вось наконт пытання ў чаце: вы іх лепей задавайце адразу з прыпіскай @маргінес, каб я іх бачыў просто, таму што складана, паведамленняў шмат і трэба уласнаручна выбіраць менавіта што пытанне. Давай, мабыць, хуценька пройдземся па пытаннях, а потым, магчыма, таксама яшчэ сваіх пытанняў накідаю. Вось пытанне: «Мазыч, ты не боишься с Ксюшенькой стримить, а то яна і на цябе даносіць будзе міліцыянтам, як на тую дзяўчыну?» Я не баюсь, я не лічу тое, што зрабіла Ксюшенька, публічным даносам. Ну, дарэчы, калі хочаш, можам пра гэта акурат паразмаўляць, калі такая нагода. Я не против. Вось, значыцца, можаш караценька распавесці, як гэты пост паўстаў, пра што ён быў насамрэч, што ты лічыш, што людзі ў ім не заўважылі, што канкрэтна трэба падкрэсліць, карацей, акцэнты ўсе, даю табе слова пра гэта распавесці як чалавеку, які ну, гэтую, умоўна кажучы, хвалю лайна падняў. Ох, поднялась очень бурно. Я не ожидала такого. Ну, смотри, как это было. Я увидела, что человек, о котором я знаю, что она находится в Беларуси. Я знаю, что этот человек был близок к офису. Естественно, доказать этого не могу никак, потому что, ну, кроме того, что, очевидно, она дружила и были сторис, фотографии, видосы совместные с людьми, которые считаются в Беларуси экстремистами. Вот. Помимо этого, ну, в Литве многие знают, кто там живет, что слухи там распространяются очень легко. И так как я была в офисе, ну, я знаю, где была Васина. И для меня показалось очень странным, когда она уехала. Когда я узнала про эту информацию, я была вот такими глазами в огромном шоке. Такая: окей. Но меня удивило больше то, что человек пишет очень активно про деревню. Такая: интересно. То есть, ну, как бы, окей. Ты живешь в деревне, ну, в принципе, я не знаю, когда ты уезжаешь в Беларусь, у меня есть парочку примеров тех, кто уехал, вернулся в Беларусь, люди обычно вообще отписываются от всех, от всего и прочее, и вообще не ведут практически соцсети. Не говоря уже про политический контент или какой-нибудь еще. И у меня возникло немножко несоответствие картинки того, что человек вел политический YouTube-шоу, раскладывал на там смерть Лукашенко, как бы. Ну, за такие вещи людей сажают не за такое, а за лайки, за подписки, за что угодно. Там, бот неудаленный, за носки. А тут вот человек просто рассказывает, что он в Беларуси. Ну окей, имеет право жить свою жизнь, никому не лезу, вообще не мое дело. Но когда я вижу, что человек, который говорил про Лукашенко, там, какое у него было красивое выражение такое, усатая принцесса, и тут я вижу то, что она пишет про то, как прекрасно убирать снег, в то время, когда сейчас многие бывшие политзаключенные говорят о том, как было тяжело находиться в тюрьме, и про то, как сейчас вот в мороз там минус 20, которые были в Минске, в Гомеле, в гомельской колонии, девочки убирают без перчаток снег. Тут она выкладывает, как она классно выглядит. Цитирует Лукашенко, какой Лукашенко замечательный. Ну, у меня слова закончились. Вот, и как бы, блин, я написала, просто выложила скрин, и, ну, без задней мысли абсолютно выложила скрин, и такая: а как человек, находящийся в Беларуси, ну, который занимался политикой в Литве, так или иначе, блогерство — это тоже, ну, когда ты на политические темы вещаешь, это тоже заниматься политикой, в том числе, ну, в наших условиях. У нас нет политики, которая бы находилась внутри страны, поэтому все, что мы можем, это доносить информацию, распространять информацию, обучать и все в таком ключе. В принципе, она этим занималась. И тут человек спокойно возвращается. Ну, я просто в Твиттере спрашиваю, это было часов 8 вечера, я спрашиваю: ребят, как? Ну, ноль реакции, просмотров достаточно. Такая: ну, ладно, окей. Мой подписчик один такой: ого, ничего себе, взял картинку мою и меншанул Свердлова и написал, Свердлов — это бывший главред Еврорадио, такой: а вы не хотите расследовать, что происходит, почему вот человек уехал? И, ну, она еще твиттерская была, причем, эта девушка. И мы с ней конфликтовали. Кстати, она написала в своем посте, про который расскажу позже, она написала о том, что свои же ее сдали. Ну, во-первых, Кристиночка, мы никогда не были своими. Вот. Мы с тобой всегда конфликтовали. И я проговорила про это шоу, которое не стоило тратить деньги абсолютно. Говорила все время, сколько оно шло. При любом удобном случае я говорила про шоу Таро, что это нерациональное использование средств. И, собственно, Свердлов написал, что я не знаю, кто это. Ну, я знаю, что он знает, кто это. Окей. Собственно, я реакции никакой не получила, другие люди написали, это вообще не ваше дело и прочие комментарии. И, ну, я не могла уснуть. И в 3 часа ночи решила, что, ну, наверное, я про это напишу. У меня тут 97 подписчиков в канале, как бы никому до этого дела нету. Но я напишу все, что думаю. Поэтому этот пост получился эмоциональный, потому что, ну, я писала в 3 часа ночи, и, во-первых, и во-вторых, ну, я писала для своего круга. Поэтому это никак нельзя считать публичным доносом, потому что у меня подписчиков гораздо меньше, чем у Кристины в Инстаграме. И я не знаю, сколько у нее было в Threads, но она тоже в Threads была популярнее, чем я в Твиттере. В Threads, в принципе, охваты намного больше. И то, что это не видели до меня, ну, это говорит о чем? О том, что, ну, за мной следит ГБУХа, значит, не агентура я. Если за мной так пристально следят, там, моментально мои посты уходят в желтые сливы и прочее, наверное, агентура все-таки тут не я. Вот. И была интересная реакция на это все. Вот что меня больше всего удивило, это то, что когда вышел пост, не поступила вообще никакая реакция, при этом росли просмотры очень сильно. И что для моего канала вообще, в принципе, нетипично, потому что, ну, я напомню, у меня было 97 подписчиков. Откуда? Откуда у меня 500 просмотров вообще? Ни одного репоста не было, ни от кого. Ни от всяких там говновирусов, там, ни от Петрухина не было. Петрухин через 3 дня вообще заметила эту историю, по-моему. Ну, никто не видел, что происходит. Ни в каких чатах этого не было. Но очевидно, что информация распространялась. Но распространялась, похоже, в закрытых чатах между собойчики. И могли, на самом деле, они распространяли, но при этом, если бы кого-то волновала судьба Кристины, можно было написать мне в личку. Передаю привет Насте Костюговой. Вот. Она бы могла написать мне в личку. Она мне написала потом, когда это все уже разлетелось. Она могла это сделать сразу, потому вот в тот момент, когда Кристина удалила Threads, я проснулась, я не помню, во сколько, наверное, часов 9-10, что-то такое, и Кристина уже удалила на тот момент Threads, то есть уже это заметно было. И Настя могла просто написать, но она не написала этого, хотя мы когда-то общались немножко. Вот. Больше не будем. Вот. И вначале было молчание абсолютно везде, во всех пространствах, так сказать. Никто не обсуждал ни мой пост. 2 человека, по-моему, заметила вообще в Твиттере, вот из активных таких более-менее пользователей, не ноунеймов. И никто не отреагировал. Окей, интересно. Потом кто-то скинул в реформаторов, насколько я помню. Господи, уровень дискуссии снизился на вот уравнение Кунигасом. Приходи к нам, давай с тобой поговорим, я посмотрю твой уровень дискуссии. Вот. Потом, получается... Да, это Светлана Хюр. Сбоку Ксюшеньки я маю на увазе, так. Я поняла. На самом деле, мне очень сложно вещать одной. Я очень люблю диалоги, но я ненавижу говорить долго одной. А еще вот, представляете, я вижу Вову только вот здесь вот в ноуте чуть-чуть, а вот тут я его не вижу, куда я должна смотреть, по идее. Мне очень тяжело, я путаю слегка. Вот. Потом, когда скинули, получается, новость в чат реформаторов, по-моему, уже на тот момент Олеся с кипрской диаспоры распространила его в Facebook, и, возможно, ее пост скинули, я не помню. Но, короче, все знали, о чем речь. Никто, по-моему, даже сначала не сказал, что происходит. И начались шуточки, в том числе со стороны Насти Костюговой, которая подружка, которая, ну, могла бы свою подружку, на самом деле, вывести, ну, если ты так заботишься о своей подруге. Ну, Настя, ну, правда, можно было организовать вместе с Байсолом, с командой эвакуации, эвакуацию своей подруги. Если ей что-то угрожает, ну, вот я лично так с своими друзьями делала. Тех друзей, которых брала Там, КГБ или ДФР или ГУБОП или еще кто-то, Казаки Альфа приезжала, я всегда помогала этим людям. Есть способы и легальные, и не очень легальные, как пересечь границу даже по сей день. Но никто этого не сделал. Вот. Возникают вопросы. Я только вопросы задаю. На самом деле это все мое мнение. Как я говорила в стриме Петрухина, это все остается правдой. Я задаю вопросы, те, которые не задают другие. Со мной можно парировать, со мной можно спорить, можно не считаться моим мнением вообще. Ну, я просто микроблогер с 1200 подписчиков, напомню. Вот. Ну и начались, получается, обесценивающие такие комментарии, глумления на том, что это Ксюшина конспирология, что в какой она, блядь, что вы вообще несете, в каком офисе. Я не говорила, кстати, в своем первом посте о том, что Кристина хоть как-то взаимодействует с офисом. Но она снималась в студии, в которой снимаются все эти проекты а-ля там, «Часики тикают», «Жизнь малина», там, вот это все околополитическое. Вот. Что, такие смешные. Я белорусияны комментарии не могу. Вот, прям. Жартаўнік, ой, жартаўнік. На дерево забросила. Так, працягвай, працягвай. Да, вот. И сначала были, получается, жарточки, всем было, ну, типа, все все отрицали. Какая Кристина, какой Беларуси, какая политика. Никакой политикой никто не занимался. А на следующий день с утра началась другая риторика, начали говориться о том, что ты плохо сделала, Ксюша, ты подставила человека. Понимаешь, человеку грозит опасность. Вот. Блять. Комментарии, конечно. А это уже даже не от белорусияна. Вот. И, ну, типа, что ты... Сейчас опять не буду предъявлять, что улыбаюсь. Но я улыбаюсь, что от комментариев. Да, можно не читать чат, так, и я буду этим заниматься. Добра. Просто на глаза попадается. Вот. Там должен быть ты, а вместо тебя там комментарий. Блин. Подстав, подстав. Да. И в общем, ну, началось какое-то, что Ксюша, ты подставляешь человека, ей может угрожать что-нибудь. Пришел Владимир Мацкевич ко мне в комментарии и написал о том, что, ну, типа, девочке угрожает опасность в Беларуси. Это он и первый подтвердил, что она находится в Беларуси. Окей. Вот, то есть уже жарточки закончились про то, что, ну, Ксюшенька опять сошла с ума, опять у нее конспирология, опять она все придумала, ничего не происходит. Ну, я очень люблю, как люди любят выкручивать факты, вот. И, собственно, ну, я наблюдала постепенно, если что, у меня скриншоты сохранены, чек реформаторов, привет. Вот. Некоторых этих вещей, потому что это было очень интересно наблюдать, прям такое социологическое исследование, я бы сказала, по все стадии, все пять стадий. Так, дальше что случилось? Дальше мне написала Настя в личку и сказала, что никогда с тобой в жизни больше общаться не буду, ты повела себя неадекватно, поэтому я тебе не писала в личку, поэтому вот Кристина, за ней пришли, она сейчас у ментов. Вот. Менты обычно не приходят за политическим. Ну, черт знает, где они, может, и приходят. Вот. И я расстроилась. Ну, правда, меня выбило из колеи. Это было за день до эфира с Петрухиным. Но были другие звоночки о том, что что-то тут неладно. Вот. Ну, окей. На следующий день около 11-12 часов мне прислали скриншот, и я увидела то, что Кристина выложила сторис, но быстро ее удалила, очень быстро. Вот. Ну, если что, я не смотрю чужие сторис, чтобы меня не заблокировали, так мои аккаунты все заблокированы, и меня это раздражает, поэтому я не смотрела, что там за сторис. Вот. Но вряд ли товарищ майор выкладывает сторис чужого аккаунта. Вот. Ну и плюс были там некоторые моментики. На момент стрима Петрухина я была уверена, что Кристина уже на свободе точно. Была она не на свободе до этого, не была, понятия не имею. Это только со слов Насти Костюговой. Слово против слова, но я могу сказать, что я вчера на Марс летала, кстати. Вот. И после эфира, ну, как бы сначала, ну, не знаю, помнят тут зрители или нет, то, что в чате реформаторов за пару дней до этого запретили любые репосты Ксюшеньки. То есть я такой значительный блогер, понимаете, что, ну, можно репостить в чате реформаторов Кубас, можно репостить желтые сливы, можно репостить любую дичь вообще, абсолютно. Но только не Ксюшу. Ну, вот. Настолько я запрещенная персона нон грата. Вот. Нон-гранта. Персона нон-гранта. Ну, да. Вот. И, ну окей, про меня нельзя говорить, я как Волан-де-Морт. И после эфира они все, конечно, там прям разошлись, обсуждали меня, запрет снялся, видимо, не знаю. И на следующее утро, опять же, началась другая риторика. Началась риторика о доносе. Ну вот для тех, кто умеет думать и кто в всю предыдущую мою последовательность наблюдал и слушал, ну, мне кажется, думающие люди сами сделают выводы и поймут, это донос или не донос, и что является доносом, могут посмотреть определение в словаре, в разных языках, что им является. Вот. Но для меня задавание вопросов – это не донос. Задавать вопросы – это правильно. И это работа журналистов. Привет всем чату реформаторов и журналистам, которые там сидят, там Фарасик и прочее. Вот, Главред, чье имя я не буду называть. И, ну, началась моя целенаправленная травля, на самом деле, что было очень неприятно. Но в то же время, после эфира Петрухина, мне очень много людей писало поддержку и говорило: спасибо большое, что ты про это говоришь. Многие люди просто боятся выходить в прямой эфир и разговаривать обо всем этом прямо, потому что получают все хейт. А я просто за 5 лет, ну, да, получу больше хейта. Я услышала о том, что от нашего журналиста-расследователя, основателя бюро медиа, реклама тут такая нативная, Алексея Карпеки, услышала фразу: «Хорошо, что Ксюшина мама умерла». Да, у меня летом умерла мама. Собственно, почему у меня язык вообще развязался? Потому что на меня рычагов давления в Беларуси не осталось. И он сказал фразу о том, что хорошо, что Ксюшина мама умерла, и она не видит, во что ее дочь превратилась. Моя мама бы гордилась мной, Леша. Вот, потому что моя мама была такая же, как я, и мой прадед был такой же, поэтому он сидел 10 лет в ГУЛАГе. И рот у меня не закрывается, да. Я говорю просто то, что думаю, ну, поэтому я не смогла бы, наверное, в Беларуси долго жить, не в тюрьме. Я не умею молчать. Поэтому я не вовлекалась очень долго в политику, потому что если я вижу несправедливость, я стараюсь не говорить. Всегда. Так, наконт публічнага даносу я просто свае 2 копейкі ўстаўлю. Я пісаў пра гэта пост у тэлеграме, але я ўпэўнены, што яго прачытала чалавек 5 цалкам, яшчэ там яшчэ тры магло з дапамогай чату GPT прачытаць скарачэнне, вось кароткі змест. Значит, наконт даносу былі такія кейсы, вось людзі, якія сочаць паралельна за расійскай павесткай, былі такія кейсы, калі, напрыклад, вядомага блогера Юрыя Хаванскага такім чынам хацелі пасадзіць, што выцягнулі ягоную старую песню пра нордост, тыпу нордост, гэта было там, ну, карацей, вы ведаеце гэтую песню, хто ў тэме. І вось гэты блогер Стас Ай Как Просто, зараз вядомы расійскі прапагандыст, зэднік, ён гэтую песню выцягнуў і такім чынам вось стварыў праблемы для Хаванскага, ён сядзеў у турме. Вось, на шчасце, выйшаў і зараз там жыве ў Сербіі, але, ну, гэта ўжо не важна. Потым сам Хаванскі там аднаго нашага беларуса хацеў мусарнуць тым, што круціў на стрыме ягоныя відосы. Калі памятаеце, быў такі, ну, не буду называть імя, па-першае, таму што я не памятаю, па-другое, потому что гэта таксама можа быць небяспечна, я не ведаю, ці ён зараз жыве у Беларусі ці ў Расеі. Выпускаў там відосікі таксама парадыйнага характару пра падзеі 20-го году. І вось таксама там усялякія гэтыя відосы, які ўжо зараз не знойдзеш нідзе, наколькі я разумею, но прынамсі складана іх знайсці, іх выцягвалі і такім чынам таксама спрабавалі стварыць праблемы для людзей, якія насамрэч, ну, ніякай пагрозы палітычнай не неслі. І вось тут Васіна, людзі спрабуюць сказаць, што твой пост пра Васіну — гэта тое ж самае, што дзеянні ўзгаданых ужо мной персанажаў. І я бачу вялікае адрозненне ў першую чаргу ў тым, што Васіна — гэта чалавек вельмі падазроны. Па маім меркаванні, яна з'яўляецца проста агентурай. То бок я магу паверыць, што чалавека. Які просто прыехаў у Беларусь, просто узяў і прыехаў, жыў за мяжой і прыехаў, ніхто кранаць не будзе. Я с трудом магу паверыць, што чалавек, які займаўся нейкай палітычнай актыўнасцю, мог прыехаць у Беларусі, яму б нічога не было. С трудом, але окей. Допустим, что гэта магчыма. Просто, ну, один на мільён чалавек, такая Васіна просто ёй узяло і пашанцавала. Але я не магу сабе ўявіць, вось гледзячы на ўсіх сваіх знаёмых, я падпісаны на шмат людзей у інстаграме, гляджу там соцсеткі, як людзі выязджаюць на курорты, хтосьці ездзіць у Расею, хтосьці карыстаецца беларускімі варыянтамі, беларускімі опцыямі адпачынку, вакацыяў. Людзі просто посцяць сваё звычайнае жыццё. Ніхто з іх нават не намякае на абмеркаванне палітыкі, не рэпасціць Лукашэнку, нават калі ён лаяліст, усё роўна людзі разумеюць, што гэта небяспечная тэма, нічога не рэпасцяць, просто сядзяць ціха. А тут такая Васіна прыехала з Вільні, у якой яна знаходзілася, дарэчы, варта заўважыць, хутчэй за ўсё па гуманітарнай візе, прыехала ў Беларусь, за ёй лічацца досыць сур'ёзныя такія злачынства па сённяшніх ужо мерках беларускіх. І яна просто жыве там у сваёй вёсцы, рэпасціць Лукашенко. Для людзей, якія могуць падумаць, што гэта просто ўсё нейкая Санта-Барбара, хацеў бы азначыць просто некалькі момантаў. Па-першае, лічу, што чалавек, які з'язджае па гуманітарнай візе, а потым вяртаецца ў Беларусь, павінен сядзець, іначай ён стварае просто кейс таго, што ў Беларусь можна вяртацца бяспечна і табе нічога не будзе. Ну, гэта асабіста маё меркаванне. А ёсць яшчэ некалькі цікавых проста рэчаў. Вёска, тое, што тычыцца вёскі, тое, што тычыцца павяртамусаў. Мы еще не дошли до этого, но А, ну калі хочаш, можаш ты пра гэта распавесці. Не-не-не, говори давай, я потом продолжу просто эту тему тогда твою. Так, то бок я просто, у мяне праблемы з храналогіяй, хто першы напісаў пост пра вёскі? А давай тогда я скажу, в принципе, давай. Да. Смотри, 30 ноября Настя Костюгова написала пост про то, как классно жить в вёске. Это не соответствовало с ее предыдущими постами. Она сказала о том, что давайте все отдохнем от политики и поговорим о высоком, так скажем, о том, что у нее многие друзья уезжают в вёсочку, что как там классно, про то, какая есть перспектива, как бы было классно развивать вёсочку, что там сейчас можно за бесценок выкупить дома, как было бы классно сделать свое комьюнити какое-то, там, не знаю, хиппи, все дела, что угодно. И у нее появился этот пост, удивительно немножко, я такая: «Ну, прикольно». Она, кстати, мне до этого, ну, мы общались, говорила про эту тему, поэтому, в принципе, я не удивилась, вроде последовательный человек, но странно все равно. Окей. Ну, я не обращаю внимания на такие вещи. Кроме того, я, когда умер Мелкозеров, установила Threads, потому что очень мало про это в Твиттере, я считаю, обсуждали. Ну, то есть в тот день, когда он умер, нормально, а потом забыли все. В Threads больше писали. Ну, мне было интересно вообще посмотреть срез общественного мнения. Вот, я установила и потом начала смотреть вообще, вот что там происходит вообще, чем люди живут, так скажем. Потому что там же много людей именно из Беларуси. Я увидела очень много вообще повестки о возвращении. Я удивилась о том, что, ну, в других, ну, еще в инсте такое есть много, о том, как люди возвращаются, они пишут постоянно про это, и я такая: «Блин», а вот у меня в круге мало такого, хотя вот знаю у других, может, в моем бабле просто нет такого, а у других очень многие друзья возвращаются, и, ну, окей, люди возвращаются, но странно такое рекламировать, то есть, ну, я знаю, что в Россию те, кто возвращались, это часто были блогеры, которым, ну, платили, вот. Поэтому меня немножко это смутило, и в целом аккаунты достаточно странные были, что-то меня это напрягло. Потом я посмотрела что-то про возвращение в инсте, и у меня было вот много рилсов, в том числе были про вёсочку. Окей, я такая, ну, не сопоставила вообще никак, это отдельные факты. А потом, собственно, вот, когда я узнала, что Васина в Беларуси, у нее все было про вёсочку, я вспомнила про то, что многие возвращались, про пост Насти не вспомнила, каюсь, не сопоставила. Вот. Но что-то меня это странно напрягло. Вот много вёсачкі, много про возвращение, а тут человек два в одном. Интересно. Вот. Ну и в тот день, когда вышел мой пост, на утро же Игорь Тур написал такой большой пост, поэтому я сомневаюсь, что он его написал там за полчаса. 8 утра Аля вышла, наверное, это было что-то заготовленное, больше на это похоже. Вот, и Игорь Тур написал такую же тему. А еще потом, я не помню, как его зовут, Андрей или Сергей Гунь, такой есть на Фейсбуке, тоже написал про вёсачку, про то, как ему классно было прятаться от КГБ. Вот он сидел, это были лучшие там дни вообще в жизни, когда вот он был без цивилизации и прочее. И что-то этого много. И еще я где-то видела у кого-то, это просто те, которые я запомнила. Что-то много у меня стало этой вёсачки, а я знаю, как на самом деле, ну, как обстоят дела в вёске и какой там пиздец. Как бы ничего там не изменилось с моего уезда, вёска скорее вымирает, и все там хуже становится. То есть там и связи, с коммуникациями проблемы, с транспортом и прочим. Ничего там хорошего, как бы, к сожалению, нет. Хоть Лукашенко там пытался возрождать, а всякие эти агрогородки, у него дебильные проекты были много раз, сколько раз-то пыталась, и тут опять. Вот, да, Гунь. Переспросили, я вижу. Вроде так, чувака зовут, я не помню. Ну, короче, я вижу эту повестку везде, и меня смущает просто, когда в одном пространстве сразу вот много одного и того же, вот, и ну, просто возникают вопросы. А еще, когда про это же говорит человек с пропаганды. Ну, кстати, он Кристиночку еще лайкает. Вот. Продолжай. Слова. Так, то бок існуе цэлая сетка блогераў, якія паціхонечку пачынаюць прасоўваць тэзу аб тым, што вяртацца ў Беларусь — гэта не тое, каб, ну, зусім нейкі зашквар, не тое, каб гэта нясе за сабой сур'ёзныя наступствы. Прычым я назіраю такую цалкам нармалізацыю. Там Васіна, калі напісала гэты пост, сказала, што рашэнне аб тым, каб вярнуцца домой, было найлепшым рашэннем ейным за ўсе 5 год, і там каментары: «Малайчына, ўсё правильно, так і трэба было, трэба ўсім вяртацца дадому, дом — гэта самае важное». То бок паразітуючы на кансерватыўных каштоўнасцях людзей, прывязвання да іхняй сям'і, да дому, да радзімы, на нейкіх прывычных рэчаў для людзей, спрабуюць стварыць карцінку таго, што вяртацца на радзіму — гэта норм і што ўсе зараз пачынаюць так рабіць, што гэта нібыта мейнстрым. У расейцаў быў такі перыяд, зараз не ведаю як, я не асабліва сачу, прынамсі год ці нават больш таму у расейцаў пачалася свая хваля, калі там вярталіся блогеры, пачыналі распавядаць аб тым, як ім дрэнна жылося за мяжой, якія там высокія цэны, як там усе не любяць рускіх, як там, не ведаю, складана знайсці працу, і пра то, что там мігрантаў вельмі шмат, ну, у параўнанні то з Рашкай, безумоўна. Вось. І нібыта вярнуўшыся дадому, яны просто, ну, зразумелі, што гэта быў такі страшны сон на некалькі год, і ў Расіі яны пачуваюцца нашмат лепей. Пры гэтым там пытанне рэпрэсіяў, пытанне вайны, яно ў прынцыпе не ўздымаецца. Таму што, ну, а навошта, як бы, ну, вайна і вайна, так бы мовіць, мы людзі маленькія, ні на што не ўплываем. А цяпер мне падаецца, што у Беларусі пачалась падобная рэч. Вядома, што беларуская прапаганда заўсёды даядае аб'едкі пасля расійскай, просто бярэ нейкія прыклады ад свайго старэйшага брата і пачынае іх спрабаваць трансляваць праз свае медыа. Ну, зноў ж такі, наколькі я ведаю, той жа БТ сённяшні, ён цалкам складаецца, ну, прынамсі ягоная частка такая творчая складаецца з людзей, з кансультантаў з Расіі. І гэта адбылося яшчэ ў 20-м годзе, такая замена. Адпаведна, наратывы прасоўваюцца абсалютна тыя ж самыя. Вось пра вёскі. То бок, ну, вось гэтая жанчына тралягі, гэта ж просто нейкі дробны элемент, але цікавы элемент усё ж такі. Паглядзіце на яе пасты, паглядзіце на яе захаванне, паглядзіце на яе сябровак, якія прасоўваюць тыя ж самыя наратывы. Вы можете лічыць мяне ебанутым, можете лічыць Ксюшанку ебанутым. Я, мне здаецца, блядь, для вас зараз вялікую таямніцу адкрыю. Мы самі пра сябе лічым, што мы, магчыма, ебанутыя. Так працуе палітыка, так працуюць змовы, вось маштабу, не ведаю, там дамоваў рэжыму з апазіцыяй. Вядома, што ніякіх канкрэтных доказаў вам ніхто не прадставіць. Ну, палітыка, яна і не працуе як навука. У навуцы ты можаш правесці даследаванне, паказаць доказы. У палітыцы табе трэба дзейнічаць тэрмінова, таму што дуракоў, якія захочуць паехаць у Беларусь, начытаўшыся гэтай хуйні, іх шмат. Яны ўжо зараз, блядь, пойдуць туды, хтосьці праз камісію па вяртанні, хтосьці просто паедзе дадому. Частка з гэтых людзей падпіша дамову аб супрацы і будзе далей зазываць у Беларусь новых і новых людзей, а іх будуць саджаць. Пытанне актуальнае, то бок яго ўжо трэба зараз асвятляць і вырашаць. Мы не можам чакаць, пакуль у нас з'явяцца цвёрдыя доказы для таго, каб абвінаваціць там якую-небудзь Касцюгову ці якую-небудзь таралягіню у працы на рэжым. Просто ты Я глядзіш. хочу, знаешь, подчеркнуть, Вова, то, что, например, приехал, вернулся боксер, и это было, кстати, на следующий день. Наша Нива после моего поста падения написала о том, что боксер вернулся в... Он был в Польше, выступал за польскую сборную, вернулся в Беларусь, и там была такая приписка: возможно, сотрудничать со спецслужбами. Почему нашей Ниве можно осветлять это огромное СМИ, одной из самых уплывовых в Беларуси, белорусской, получается, оппозиции, можно писать без доказательств всяких, что, возможно, человек супрацоўнічае с белорусским режимом? А Ксюшенькин, микроблогеру на 1200 человек и в каналчике с 97 подписчиками, нельзя писать. В канале, в чате реформаторов забанят. Вот, тоже возникают вопросы интересные, потому что, ну, немножко несоответствие. Человек, который никак не был связан с политиками, я имею в виду этот боксер, про него пишут статью целую, задаются вопросом, как-то человек вернулся, а человек, который был на гуманитарной визе, гуманитарном ВНЖ в Литве, который вел шоу, которое финансировалось, я могу привести примеры, почему я считаю, что оно финансировалось. У меня есть скриншоты накруток этого шоу, если что. Я когда-то, потому что давно за этим следила, то есть не то чтобы я сейчас такая что-то откопала. Вот, но меня просто возмущало, когда финансировалось Таро. Ну, это звучит абсурдно очень сильно. Когда не финансируется, например, белорусская озвучка. Вот белорусская озвучка фильмов, она делается, ребята делают на коленке за свои деньги. Вот такое финансируется, почему-то предоставляется студия, мейкап и прочее, профессиональный монтаж. А там ребята энтузиасты. Ну, как бы возникают вопросы. И, собственно, почему некоторые кейсы возвращения осветляются, а некоторые кейсы не просто не осветляются, они замалчиваются специально, потому что это человек из тусовочки, знакомый со всеми. Это, во-первых. А во-вторых, еще и обвинавачивают человека, ну, які просто задают вопросы. Почему не обвинавачивают нашу Ниву, которая пишет про человека, не связанного с политикой? Ну, по-моему, это двойные стандарты. И мне кажется, что если мы вот так можем управлять общественным мнением, говорить, что я доносчица, а вот наша Нива молодец, то точно так же через такое же общественное мнение можно влиять на головы людей и любую повестку, на самом деле, привнести. То есть без доказательств обвинять человека в доносе, без доказательств, что вообще к человеку пришли, но при этом, ну, можно любую повестку через это пропихнуть. И меня это немножко пугает. То, что у нас, по сути, ну, все СМИ транслируют одно и то же, и у нас никто не транслирует повестку, которая неудобная. Это так выходит. Не. Ну, вось, ну, ўжо ў чаце сёння пісалі, што паўтараецца гісторыя 20-х год 20 стагоддзя, і я сапраўды гатовы правесці тут паралелі. Не рабіцеся дуракамі, пачытайце, каму цікава, кніжку «У кіпцюрох ГПУ» ад Францішка Аляхновіча, як ён апісвае вось гэтую прапаганду за мяжой аб тым, як вяртацца на радзіму бяспечна. Тады гэта быў БССР, сёння гэта Рэспубліка Беларусь, якое там культурнае будаўніцтва. Ну, пра вёсачкі тады, мабыць, і не было, хаця вось якія-небудзь спецыялісты па тым перыядзе маглі б мне, мабыць, больш падрабязна распавесці, які канкрэтна... Сказать, что после смерти Сталина было возвращение в вёски, и это было один из элементов репрессий. Я вот знаю, что сестра Цветаева, по-моему, Ее отправили куда-то там далеко. Вот, очень напоминает историю. Не, ну там пасля вайны ў 20-е гады проста праводзіцца агентурная дзейнасць сярод людзей, якіх ну і зараз, і ў тыя гады, скажем, у якой-небудзь Польшчы, якія былі адкрытымі проста камуністычнымі прапагандыстамі, ну вось, скажем, як які-небудзь шанаваны у беларускіх колах Тарашкевич, які займаўся проста камуністычнай прапагандай, але яму гэта, дарэчы, не дапамагло. Калі яго самога схапілі у Беларусі, ён паехаў на нары і там і памёр па выніку. Яго памянялі наогул на Аляхновіча, пра якога я сказаў. Самі палякі, блядь, яго, ну, конечно, там былі пэўныя рэпрэсіі, але ён сабе цалкам свабодна дзейнічаў, як сучасныя наши апазіцыянеры, якія там на палову складаюцца з агентуры, другая палова, блядь, карысныя ідыёты, там былыя чыноўнікі, там, блядь, былыя лукашысты. І сярод усяго гэтага бамонту знянацку пытанне пра агентуру становіцца моветонам чамусьці. А я еще хочу сказать, что для тех, кто не понимает вообще, как работает агентурная деятельность, что агентура — это не обязательно человек, вот, которого конкретно внедрили. Это конкретно сотрудник КГБ. Вообще не обязательно. Есть разные типы агентуры, есть просто агенты влияния, есть люди, которые не знают, что работают на КГБ, ну, так получается, ну, не на КГБ, а на другие спецслужбы. И вот есть два сериала, которые бы я рекомендовала просто вот для ознакомления, посмотреть хоть немножечко, вот заглянуть вообще в работу спецслужб. Эти сериалы консультировали агенты ЦРУ, и один из них связан с Советским Союзом, его особенно рекомендую, но второй вообще прекрасный, он в целом очень много там про то, что происходит в нашем мире сейчас. Это Homeland, в переводе на русский «Родина», прекраснейший сериал, 11 года или что ли. Вот. Смотрится на одном дыхании, невозможно вообще оторваться. Я его пересмотрела уже два раза. И недавно для себя его открыла, не знаю почему, ну, я в то время смотрела, следила за сериалами, как-то он не стал популярным настолько, чтобы до меня дойти. И второй — это «Американцы», Americans, The Americans. Он про нелегалов, которые внедрялись в США, и там про центр, как работает посольство, как КГБ работает при посольстве, то есть там про советское время. Но стоит сказать, что советских времен как бы много чего модернизировалось, но основные принципы, они остались. И вот в целом можно посмотреть, что КГБ — это не сборище дурачков, таких, которые там бьют стекло у кафе, это глубокие такие, такой хуйней занимаются, простите за мой французский, но это люди с образованием, и которые имеют свою тактику, стратегию и двигаются по ней. И, ну, надо быть чуть-чуть аккуратнее, и нужно смотреть картину глубже. Я не говорю, не утверждаю вообще, что кто-то агентура. Я просто задаю вопросы, подчеркну. У меня просто есть нестыковки какие-то, и возникают закономерные вопросы, на которые я бы хотела просто получить ответы. Но то, какую реакцию я вижу, то, какую я вижу травлю в свой адрес, в адрес Сергея Петрухина и всех, кто поднимает вообще этот вопрос, как там, даже в том же Твиттере людям, которые на мою сторону встали, им отвечали: «А ты чего туда лезешь вообще?» Ну, в таком духе. У меня возникает еще больше вопросов. Почему? Ну, просто почему? Я не утверждаю, опять же, что эти люди как-то сотрудничают, но это все странно. Так, дарэчы, для тых у чаце, хто пісаў там наконт таго, што вось у мяне ёсць знаёмыя, якія рэпасцілі палітычныя тэмы да 22 году. Ну, па-першае, зараз ужо 26 год на двары, і шмат што змянілася нават у параўнанні з годам 21, 22. Па-другое, нядаўна быў такі выпадак, калі з'явіўся бот, які ад асобы Зеркала пісаў людзям, пісаў подписчикам, я так разумею, подписчикам Зеркала, наконт таго, што нібыта вось шукаецца людзі, якія працуюць у сельскай гаспадарцы беларускай і пры гэтым чымсьці незадаволены, там, размерам аплаты, умовамі працы, гэтак далей, стасункамі там, скажем, на працы з начальствам. І апынулася ў выніку, што гэты бот, ён быў не зеркалаўскі, то бок, магчыма, там была якая-небудзь супраца. Зноў ж такі, да Зеркала я стаўлюся вельмі скептычна і крытычна, я б нават сказал, не тое што скептычна, крытычна, але ўсё ж такі гэта быў не іхны бот. І атрымліваецца, што КДБшнікі просто шукалі сабе звычайных ебларускіх калхознікаў, гойчыкаў, якія зарабляюць там па свае 100 рублёў, каб іх пасадзіць. Звычайных, я не ведаю, хто там працуе, даяркі, ветэрынары, трактарысты, якія-небудзь заўхозы, просто людзі, якія мінімальна карыстаюцца, мінімальна тычацца інтэрнэту, іх трэба пасадзіць. Нават тых, хто увогуле ніякай небяспекі. І, блядь, я ўпэўнены, частка з гэтых людзей, калі б іхных дзяцей нахуй пазабівалі, яны б нічога не сказалі ў адказ. Настолькі гэта ось настолькі гэта безгалосая праслойка грамадства. Яна церпіць, у іх сэнсу жыцця ўвесь складаецца ў тым, што яны перманентна церпяць любую хуйню. І нават гэтых людзей хочуць пасадзіць. А тут мы маем інтэлігентную жанчыну, якая прыехала з Вільні, блядь, з гісторыі нахуй з інтэрнэту. І відосы ўсе можна знайсці во ВКонтакте, блядь. Вось. Карацей, я просто не веру. Можете лічыць мяне, Ксюшеньку, там ебанутымі. Окей, паразмаўляем з вами праз некалькі год, калі адбудзецца дагаварнічок паміж беларускім рэжымам і так званай апазіцыі па вяртанні, блядь, адбудове вёсак у беларускіх канцлягерах. Да. Я еще подчеркну то, что почему так подробно я захотела еще рассказать, что у Сергея Петрухина не очень получилось сказать, что это длинная история, потому что у меня нет утверждений. Это все рассуждения и просто цепочка, вот, цепочка очень странных действий, которые у любого человека, который имеет логическое мышление, возникают нестыковки, и человек будет задаваться вопросом, поэтому эту историю лучше вот не пересказывать а Ксюша донесла, а вот ну, пошагово проследить, что происходило. А у нас люди любят еще примитивное мышление и все упрощать. Вот. Я думаю, на этом мы эту тему немножко раскрыли. Так, спадзяюся, што так. Я нешта яшчэ хацеў дадаць да гэтага. Але ладно, магчыма, хтосьці яшчэ будзе задаваць пытанні, ўсё ж такі мы правялі над гэтай тэмай хвілінаў 20, калі не больш. Таму калі кагосьці цікавіць удакладненне нашых пазіцый, у нас з Ксюшенькай, магчыма, яны ў чымсьці адрозніваюцца зноў ж такі, або мы звяртаем увагу сваю на розныя рэчы, таму удакладняйце ў чаце. Або, дарэчы, нагадваю, што можна задаваць свае пытанні з данатамі, і яны будуць у такім выпадку, на іх адказ вы атрымаеце ў першую чаргу. Спасылачкі ўсе ў апісанні. Вось, подписывайтесь, хто яшчэ не подпісаўся на канал, на ўсе іншыя соцсеткі, подписывайтеся на Ксюшеньку. Вось, спасылкі таксама ўсе у апісанні трансляцыі. Так, які тут яшчэ былі пытанні? Карпека підарас, так, блядь, маргінеза жінка на стрыме. Пытанне: Ксенія пісала ў X, што Шрайбман працуе цяпер з Бабарыкам. Адкуль інфа? Птички напели. Птички говорят. Разумею, разумею. В целом, просто проследите за людьми, проследите за какую риторику они несут. И еще интересно, что я Шрайбману это пишу уже раз в четыре. Кстати, вроде не забанил, что надо проверить. Реакции никакой. Интересно. Есть вопросы, нет ответов. Вось пішуць: «Ой, які ж Карпека підарас, я просто есть не магу. Жиза, жиза, я вось не магу какаць», напрыклад, асэнсоўваючы, што Алексей Карпека гэтага на... Блять, я сапсаваў жарт. Не магу какаць, ведаючы, што анальны гаўнасос Алексей Карпека зараз не побач і не зможа мне дапамагчы ў гэтым працэсе. Кстати, возможно, у Алексея Карпеки будет, его, не буду называть свой проект, чтобы туда не пришел плюс один подписчик, меньше зрителей, чем у этого стрима. Вот. Не. Он, возможно, просто завидует Петрухину, что он столько собирает, а к нему никто не приходит. Не. Хлопцы, калі Ну, вообще, вы ебалі нейкую жанчыну, гэта яшчэ не азначае, што на працягу ўсяго вашага жыцця вам цяпер трэба яе бараніць, блядь, ад усіх нападаў. Просто падумайце над гэтым. Твой лучший жарт. Дзякуй, дзякуй. Тэкс, тэкс, тэкс. Вось пытанне: якія медыа блогераў пра навіны вы глядзіце, чытаеце? Тышкевич. У меня, наверное, сейчас остался вот один краш, это Тышкевич. А всех остальных я считаю так или иначе ангажированными. Вот. Ну, Зенона, естественно, слушаю. Могу Усова послушать. А сейчас, блин, я не знаю, во всех уже разочаровалась почти. Кого еще вообще интересно посмотреть? Может, напомните мне, какие вообще у нас существуют люди? Ну, вот я за Тышкевичем только слежу прям за всеми, наверное, его выступлениями. Ну, мне нравится в последнее время слушать Федуту. Не совсем с ним согласна. Ну, в принципе, люди, которые сейчас слушают, не значит, что с ними 100% согласна. Вообще нет ни одного в политическом поле человека, с которым бы я была 100% согласна, кроме меня самой. Вот. Да и то иногда могу сама с собой поспорить. Кто еще есть? Из вышедших, вот, наверное, только Федута. Остальные как-то тоже разочаровывают. Наверное, времени нужно больше. Не знаю. В 2020 году я много кого слушала, в том числе того же Шрайбмана, в том числе того же там Дедка. Господи, А спаси Каца? Бога. Нет. Ну, я была с плакатиком «Купляйте белорусское». Уже выкладывала. Ну так. Да, это фраза Чалова. Типа, купляйте белорусское, нафиг нам вашей Кацы и вот это все. Не, я была вся против этого и против России. Як жа добра, што замест Каца у нас ёсць Чалы. М? Балкунца, Ну, так. просто Болкунца, ну еще какую агентуру? Балкунца трэба церабіць, я лічу. Это, по-моему, Па заветах советской Беларусі. Это... Блин, я слово забыла, ну ладно. А ты хацела яшчэ нешта дадаць? Не-не. Окей. А повара я не слушаю тоже, это дурка просто. То, что несет Халезин, это просто перешло все границы. Я слушала, смотрела Халезина в 2010 году, когда к нему Лоу и Спейси приходили в театр. Прабачце за магчымы афтоп. Што вы думаеце пра інтэрв'ю Калеснікавай в Дудзя? Гэта таксама, наколькі я ведаю, тэма некалькіх дзясяткаў тваіх пастоў, там і можаш раскрываць. Я, по-моему, мало что говорила, но в целом я плохо отношусь к людям, которые не имеют четко выраженной позиции, которые говорят то, что принято в обществе, которые высказываются за все хорошее против всего плохого. Это значит, что у человека нет позиции. Когда человек ни там, ни сям, ну, это странно. Во-вторых, я считаю, что осуждать преступление Лукашенко, осуждать преступление милиции, ментов, КГБ там, и других этих всех уацев, и хочу ругаться матом, короче, вот эти все, я считаю, что нужно четко проговаривать, что эти люди зло, то, что они должны быть люстрированы, это, если что, люстрация для тех, кто, ну, обычно нас любит говорить, что вы их расстрелять собираетесь. Нет, это нужно отстранить их от участия в дальнейшей политической и общественной жизни. Так, а вот, уже потым расстрелять. Это не мои слова. Вот. И, собственно, Маша, в 2020 году меня много здесь еще что смущало, но при этом, ну, я все равно хотела ей верить, но когда я видела, что она говорит: «Мальчики, мы вас спасем», ну, после этого я не знаю вообще, как можно как политического деятеля этого человека рассматривать всерьез. Это, во-первых. Во-вторых, после фразы о ДНК, любви, ну, простите, но это какое-то блаженство, я не знаю, человек просто в другом мире витает, наверное. Когда ее бьют, а она такая: «Вот моя щека, бейте меня сюда». Я так не могу, и для меня, ну, странно всерьез рассматривать людей, которые выступают у российского блогера, которые не дают интервью белорусским, каким бы там ни было, ну, СМИ все-таки белорусским, когда Еврорадио приезжает целым кагалом, включая главреда, для того, чтобы взять письменное интервью у Маши для Еврорадио, у меня возникают вопросы. Что происходит вообще? Ну, что, блин, вообще в нашей чертовой оппозиции происходит? Как-то так. Да, я, дарэчы, не глядзеў пакуль што інтэрв'ю Калеснікавай. Я смотрела. Да ну, это настолько плохо, что, ну, там можно просто каждую фразу, из каждой фразы Можно шестичасовой стрим сделать, чтобы обсуждать каждый ее тейк просто. Потому что, ну, там каждый тейк, не знаю, вот такой. Магчыма, хтосьці мне замовіць гэта потым на прагляд. Я так-то лічу, што ў прынцыпе правільным падыходам з'яўляецца выхад на замежныя пляцоўкі і даванне інтэрв'ю ў першую чаргу замежнікам пра Беларусь, таму што, ну, гэта просто разыдзецца на большую аўдыторыю. З іншага А я на это боку ничего не говорила. Я говорю только про российские вопросы. Про давать интервью зарубежным — это хорошая практика, я это поддерживаю. Так, іншае пытанне заключаецца ў тым, якія вы наратывы там прасоўваеце. Да. Вот. И какая польза от этого? Может быть, То бок отрицательная. прыйсці да Дудзя, пачаць шкадаваць нашых мальчыкаў, гэта, канешне, моцна. Тэкс. Так там даже Дудь смотрел, вот таким, я не знаю, он всегда такой, я просто его 100 лет не смотрела, он на нее иногда вот так смотрел. Типа, что ты несешь? Не. Ну, асабліва там яшчэ я просто выразкі некаторыя бачыў. Мне здаецца, ён глядзеў на яе такімі шырокімі вачыма, калі яна пачала здзіўляцца факту, што, прычым яна яшчэ так казала неўпэўнена пра гэта, што я чула так па чутках нейкіх невялічках, птушка прыйшла, нашаптала, што вось, оказывается, там у Расіі ёсць выпадкі таго, што гэтыя заключаныя ў турмах прымаюцца ў войска і ствараюцца цэлыя дывізіі. Я, канешне, не ведаю, наколькі гэта інфармацыя праўдзіва, але вось, то бок, канешне, гэта можна Почему спісаць. человеку вот это волнует, а не другие вопросы, связанные с войной? Это последний вопрос, который меня волнует вообще. Ну, я гэта адзначыў просто таму, што гэта акурат пытанне, па якім бачна, наколькі яна не ў кантэксце. Яна не ў кантэксце, але гэта не перашкаджае ёй казаць там пра нашых мальчыкаў, пра ДНК любові і гэтак далей. Вось. Ну, карацей, маё стаўленне асабістае да Калеснікавай вельмі негатыўнае яшчэ з 20-го году. Гэта просто нейкая вельмі дурная, безыдэйная жанчына з нейкай ружовай ватай у галаве. То бок яе погляды сярэдняга якога-небудзь расійскага ліберахі, які любіць гэтыя ліхтарыкі, блядь, у неба паказваць. Я еще подчеркну то, что она работала в УК-16, который финансировался Белгазпромбанком. Белгазпромбанк равно Газпром. И вообще интересно, что, например, вот с Молодого блоку, опять тут имя которого никто не будет знать, но чат реформаторов, который будет смотреть этот стрим, конечно же, знает, такой есть Автушка Сикорский, Александр Автушка Сикорский, он в Молодевом блоке в КС находится. И вот если его загуглить, одна из первых статей его будет, которая вам выдаст Google, это будет про газ. Про то, как бедную Россию пытается Лукашенко обмануть с ценами на газ. В общем, очень много «Газпрома» я вижу в этой всей тусовке. Не, ну, я, у нас, опять же, не просто совпадение, я просто вот указываю на логические какие-то вопросы. У нас агулам узровень дыскусіі такі, што калі ты пра Бабарыку кажаш, што ён працаваў на «Газпрам», і гэта сведчыць аб ягонай прарасейскасці, усе такі: «Што? Як? Не, покажите мне канкрэтную спраўку аб тым, што Бабарыка з'яўляўся прарасейскім, покажите мне дакумент супрацы, іначай не паверу». Ну, людзі ўсе розныя, канешне. Паглядзіць калі-небудзь на размеркаванне General Intelligence, вось гэты фактор IQ, вось, і зразумець, што па інтэлекце людзі некаторыя просто не дацягваюць. Тэкс. Чаму так часто была за мяжой? Я любила путешествовать очень сильно, пока не переехала в идеальную страну. Вот. Ну, в Беларуси тяжело мне было в плане того, что, ну, мне много чего не нравилось, я Минск не люблю вообще. Из белорусских городов я люблю Гродно больше всего. И вот такие города небольшие, небольшой застройки, в Минске мне было тяжело. И я очень много путешествовала, каждые 3 месяца минимум я выбиралась. Вот. Ясненько. Ну, наколькі я разумею, пра Швейцарыю таксама можна пытанне задаваць, каму цікава. Конечно. Тэкс. Так. Так. Нагадаю, калі у вас пытанні, пішыце іх з прыпіскай @маргінес, я іх лепей бачу. Пі-пі-пі. Так. Вось, Маргінес, пытанне: якое стаўленне Ксеніі да Касцюговай? Ну, я ее хуесосила в Твиттере сначала. Очень много, когда она работала в офисе, потому что я была против офиса. Потом она ушла, то было хорошо. Потом мы с ней общались, потому что наши тейки про снятие санкций, про переговоры, они сходились. Я тоже выступаю за общение с режимом в гуманитарных целях. Я тоже считаю, что санкции приносят вред больше людям обычным. Но договор с КГБ мне уже не очень нравится, а тут немножко вот попахивает им. Я не знаю, насколько я права, я могу ошибаться, и это вообще полная конспирология и прочее. Но мне не нравится то, как это выглядит сейчас, и все-таки разворот на 180 градусов, он как бы, с одной стороны, любой человек может ошибаться, а с другой стороны, ну, Настиными руками было много чего создано, то, что сейчас в офисе, не стоит ее недооценивать, она специалист по коммуникациям, и тут она достаточно хороша. И я не скажу, что я однозначно как-то к ней отношусь. Неоднозначно хорошо и неоднозначно плохо. То есть, ну, у нее есть хорошие черты, есть плохие. Как-то так. И все-таки у нее мама сидит, поэтому это тоже тяжело, думаю. Так, я звычайна кажу, што Касцюгова гэта самая разумная ружовая жанчына, у прынцыпе, ва ўсім беларускім дыскурсе. Што не адмаўляе ейнай агентурнасці. Так, пытанне: якое стаўленне Ксеніі да Карпекі? Ну, все, что он последний не писал про меня, кто сам, кто, боже, господи, там, кто обзывается, тот сам так называется. Все, что могу сказать. Не хочу этого человека обсуждать. Он Окей. Сапраўды, навошта абмяркоўваць нейкі анальны гаўнасос, я не разумею. Текс, пытаннічкі, пытаннічкі. Пытаннічкі, так. Коротше, що я зрозумів, що була якась білоруска, на неї написали донос і її затримали в Білорусі. Якось так. Так. Так все і було. А про затрымалі все еще вопросик. Так. Затрымліваюць, просто не могуць ніяк затрымаць. Аж 10 постов у Инстаграме, блядь, вышло. Так я и затрымали. А, да, кстати, я подчеркну, что за тиськи схопили, блядь, в турму. Да. Губазик написал пост, где меня назвал крысой, и девушку подставили, бедную. Вот. Девушка бедная не ездит. Так, Губазик не часто защищает людей, как мы знаем. Не. Ну добра, і што яна жадае, каб ту другую жанчыну пасадзілі ў Беларусі ці як? Перад тым, як ты пачнеш адказваць, я лічу, што яе трэба пасадзіць, таму што яна па гумвізе была ў Літуве, а потым вярнулася. Підарасаў такога кшталту трэба садзіць, іначай яны проста ствараюць праблемы для беларусаў у замежжы, якім рэальна пагражае вяртанне ў Беларусь, якім пагражае дэпартацыя, у якіх праблемы з дакументамі, і якім краіны такія як Літува і Польшча выдаюць адпаведныя статусы. Вось калі чыноўнік польскі або літувіскі глядзіць, што пэўная частка беларусаў, якія займаліся палітычнай дзейнасцю або каля палітычнай дзейнасцю, вяртаецца ў краіну ў сваю, і ім за гэта нічога не робяць, яны далей працягваюць там піліць сторысы ў Інстаграм і пісаць, як ім ахуенна жыць у Беларусі, то у гэтых чыноўнікаў проста закрадаецца невялікі сумнеў наконт таго, наколькі ў прынцыпе адэкватна беларусам выдаваць усялякія статусы. Ўсё ж такі гэта ўсё не бясплатна. Статусы гэтыя даюць асаблівыя правы мігрантам з Беларусі, гэта каштуе грошай. Шмат хто атрымлівае там бясплатную адукацыю, потым шмат хто карыстаецца благамі вось цывілізацыі, груба кажучы. І такія людзі, як гэтыя таралягіні, яны проста падрываюць давер да беларускай дыяспоры і павінны сядзець, каб не ствараць шкодных кейсаў. Вось, а цяпер можаш ты адказаць, калі ласка. Нет, я не хочу, чтобы кто-то сидел. Даже несмотря на то, что я согласна, что это создает небеспечные кейсы для выдачи гуманитарных виз и международной защиты, и там, беженцев, это все. Но все равно человека садить нельзя. При этой власти никого судить не надо. Это мое стойкое убеждение. Ну, что нужно, это озвучивать, если есть вопросы, если есть подозрение, что человек может сотрудничать со спецслужбами, это нужно раскрыть, узнать и донести до общественности, что с человеком небезопасно общаться. Потому что на другом конце может быть подключено устройство товарища майора. Вот это моя цель в целом. Ну, вось пішуць: «Ах, які шкарпека хуйсмокт, окт, окт». Ну, не паспрачаешся вось насамрэч. Taste. Так. Дзед філосаф казаў, што крыся апалітычная. Лгаў дзед? Конечно. Ну, возможно, он не знал. Ну, я не знаю, лгал он или нет, осознанно это было или нет. Ну да, он писал про аполитичность, но нельзя никак назвать аполитичность. Я выложу когда-нибудь ее видосы. Мне так лень просто. Так сложно смотреть бессмысленную, бессвязную чушь. Я имею в виду карты Таро. Вот. Но хочется вырезать оттуда куски, чтобы другие люди не страдали, и показать, что все-таки человек занимался политикой. Вот. Так. Пытаюць, у Ярыка расійскі пашпарт. Не, гэта ўсё чуткі. Домыслы, не пішыце, калі ласка, калектыўны данос публічна на Ярыка. Так. Па-па-па-па-па. Гунь, гуль. Так, Сергей Гуль напісаў пост пра вёскі. Так, прямо як у другім Фалауце Гекко. Так. Они хоть понимают, что такое жить в деревне в белорусской? И два эмоджи. Мне кажется, вообще нет, да. Я, дарэчы, таксама спатыкаўся ў замежжы з людзьмі, якія мелі падментаваных сваякоў, такія залатыя дзіцяткі, якім далі магчымасць выехаць за мяжу, вучыцца ў Польшчы, і якія ніколі пры гэтым не жылі ў вёскі, нават у рэгіёне, гэта менскія чыста такія педаркі. І яны вось распавядалі аб тым, як яны хочуць адвучыцца ў Польшчы і проста ўзяць, паехаць у беларускую вёску жыць. Там жа так круто, там прырода, там людзі такія цудоўныя, зямля наша і ўсё беларускае. І я, як чалавек, які неаднаразова там ездзіў па вёсках сваіх сваякоў у Віцебскай вобласці, і ведаю проста, як гэта ўсё выглядае, таму што я, ну, мешчанін у першым пакаленні, або не ведаю, як это дакладна сказаць, карацей, мае бацькі з вёсак паходзяць усе, і я там правёў, ну, значную частку свайго дзяцінства і ведаю, як гэтыя вёскі выглядаюць. Пра беларускую вёску добрая кніжка была мастацкая ад Евы Віжнавец «Па што ідзеш, воўча». Ось хто чытаў, той разумее, што гэта ўсё досыць блізка. Блять, пра нейкі сем'і алкашэй, якія ябуць сваіх дзяцей і даюць іх ябаць там іншым просто знаёмым алкашам. Карацей, ну, чарнуха просто ебанутая. Чаго я толькі не наслухаўся ад сваіх бацькоў. Ну, деревни разные бывают, на самом деле. Не то чтобы я много была в деревнях, я больше в маленьких городах была, опять же, в Витебской области. Вот. И даже там хватало хтони, хотя эти города были неплохие. То есть, ну, а маленькие деревни, там вообще все очень грустно. И в белорусских деревнях могла бы быть перспектива, но это не таким образом делается, что ты строишь агрогородки, это совсем иначе. Людей притягивают рабочие места. Нужно создавать рабочие места. И это так работает только. Будут рабочие места, будут люди в вёсках. Когда там нечего делать, люди заканчивают школу и сваливают. У кого чуть мозгов больше, у кого поменьше, остаются и спиваются или просто как-то живут свою жизнь. Ну, все очень грустно там. Я не могу судить этих людей, которые там остаются и которые живут вот так. У них изначально были условия не те, которые у людей в Минске. Не, ну насамрэч для таго, каб ствараць моцную вёску, якая з'яўляецца ў здаровых краінах асновай грамадства насамрэч, таму што гэта праслойка землеўладальнікаў, а гэта людзі, якія прывязаныя да зямлі, якія будуць яе бараніць у выпадку агрэсіі, у выпадку там нейкіх эканамічных праблемаў. Таму проста павінны быць у краіне добра развітыя інстытуты прыватнай уласнасці. У нас у Беларусі, я нагадваю, немагчыма купіць зямлю. Ты можаш толькі арендаваць зямлю ў дзяржавы на пэўны час. То бок ты не валодаеш абсалютна ніякімі гарантыямі таго, што ў пэўны момант у цябе гэта ўсё просто не адбяруць, таму што камусьці мача ў галаву стукнула. Ну, таких. Ну, все идет с коллективизации, все оттуда, это последствия совка. Так і ёсць. Ну, на шчасце, там у той жа Польшчы, не ведаю, як у Літуве справы абстаяць, удалося гэты савок пераадолець. У Польшчы, я Ну, б сказаў, што блок чуть-чуть отличается все-таки. У Польшчы, я б сказаў, што кляса фермераў, яна наадварот вельмі ахуеўшая, таму што яна нават дывідэнда ад дзяржавы атрымлівае. Ўсё ж таки гэта павінна не так трошкі дзейнічаць, але прынамсі людзі ведаюць, што ў іх ёсць зямля, і яны, вядома, гэта ўсё яшчэ не права такой Амерыцы. Напрыклад, там у Польшчы ты калі зямлю купляеш, ты не валодаеш недрамі гэтай зямлі, на жаль. То бок, ну, тут савок таксама ўсё яшчэ ўплывовую пазіцыю займае. Вось у ЗША, калі купляеш зямлю, ты валодаеш адначасова і ўсім тым ось такім сектарам зямлі да самага ядра і можаш ім карыстацца, як табе захочацца. Знайшоў нафту, яна твая. Ну, вось так гэта павінна выглядаць, каб людзі сапраўды ездзілі ў вёскі і там заставаліся. Так, нах нам расейцы, давайте узгадаем кейсы Аляхновича, Эпімах, Шапілы і гэтак далей. А я узгадаў, так. Я не ведаю, хто такі ці такая Эпімах, Шапілы, але Я тоже. Пра Аляхновича я распавёў сёння. Так. Ля, якая соска на стрыме. А, ну і Ксюха. Так. Дзякуй. Вось пішуць, яшчэ варта прыгадаць пост губазы, которая кінулася абараняць Васіна. Я сказала про это, да. Тэкс. Пішу тое, што чалавек агучвае зручныя прапагандзе тэйкі, ніяк не даказвае само па сабе, што ён канторскі. Вообще нет доказательств того, что человек конторский, пока не раскроют архивы КГБ. Более того, я подчеркну еще такой момент, то, что у киберпартизан был какой-то список, помните, была новость, им 4500 имен слили из КГБ. Я не очень верю в то, что КГБ таким образом работает, что вот у них есть такая система целиком, где вся агентура помечена, и, ну, это обычно работает же с псевдонимами, это на низовом уровне кто-то знает. Опять же, рекомендую посмотреть вот хотя бы сериал «Родина», этот «Homeland», где как раз-таки немножко про вербовку рассказывается, о том, что, ну, тот, кто выше стоит над вот человеком, работающим в ЦРУ, все спецслужбы плюс-минус имеют похожую структуру немножко в вербовке. Ну, они отличаются, естественно, но в целом вот такое есть, что тот, кто выше работает, не всегда может знать всех, кого завербовали. То есть иногда нужно агента защитить. И поэтому очень странно, что у КГБ как будто бы есть какой-то список всего, поэтому то, что слили киберпартизанам какой-то список, я бы к нему очень осторожно относилась. Возможно, это отработанные агенты, которые не нужны, и, ну, в принципе, по-моему, киберы их и не раскрыли, этот список, а только по обращениям могут, ну, по заявкам, короче, могут проверять, если человек в этом списке. А так эти имена не публичные. Ну, в общем, меня смущает этот момент. Поэтому мы докладно узнать о том, что человек работал на режим или нет, можем только после раскрытия архивов КГБ, что может даже при смене власти не быть, потому что, как мы видим, в той же Литве про Науседу узнали только спустя сколько лет? 30? То есть все неоднозначно, и, возможно, мы правду, так сказать, никогда не узнаем. Все очень грустно. А ў Польшчы апынулася, што лідар салідарнасці таксама супрацоўнічаў. Да, вот я поэтому и говорю, что, ну, нужно смотреть еще историю, и то, что мы можем очень удивиться, какие люди на самом деле супрацоўнічалі. Опять же, может быть, не вся супраца настолько плохая. Я не могу утверждать этого. Возможно, это были вынужденные меры и прочее. Но в целом стоит все равно к людям вообще во всем демократическом сообществе, так называемом, относиться осторожнее, а не верить слепо кому-то. Даже мне. Хотя стоило. Ну. Так. Ну і да таго ж, на такія паведамленні хочацца задаць сустрэчнае пытанне: а якія крытэрыі агентуры ў нас тады ў прынцыпе? То бок калі ўсе тыя рэчы, тыя рысы чалавека, пра якія мы распавялі, ягоных паводзінаў, не сведчаць аб тым, што ён агентура, то, калі ласка, прадстаўце свае. То бок вы чакаеце, што агентура будзе сябе паводзіць як, не ведаю, гэты Пратасевіч. Але Пратасевіч — гэта досыць вялікая фігура, яго ўзялі, раскруцілі, таму што ён быў вядомы. Гэтая жанчына, яна менш вядомая, яе раскручваюць па-іншаму. Калі ласка, якія ваши крытэрыі ў такім выпадку агентуры? Хацелася б паслухаць. Добрае пытанне, абсолютно валидное. А еще я напомню, что Мельникова исчезла, и у нас нет информации никакой. Не обязательно агентов раскрывать, говорить о том, что вот мы ее вернули, она в Несвиже, это наш агент был. Зачем? Так, пішуць: не, так не працуе, хлопчыкі, дзяўчынкі, пакуль вы ўвогуле адмаўляеце беларусам у магчымасці вяртацца, а калі тое вяртанне зробіцца магчымым, на якіх умовах? Простага не судзяць недастаткова. Я не зразумеў, шчыра кажучы, гэтага паведамлення. Расстаўце там знакі прыпынку хаця б. Ну, из того, что я поняла, это то, что, ну, да, пускай люди возвращаются. Просто если человек был публичный, Кристина была публичной, это нужно освещать. Вот. Боксера освещаем, а человека, который снимал политическое шоу, не освещаем. Ну, что это такое? Я лічу, што ў прынцыпе трэба вельмі крытычна ставіцца да людзей, якія заклікаюць вяртацца або якім гэта свярбіць вельмі моцна. Таму што гэты чалавек рана ці позна вам проста здрадзіць. Дзеля таго, каб вярнуцца, блядь, да сваіх дзядуляў, бабуляў. А? Я прочла милое поведомление от моей Саши и передаю привет. А, так. Вось я лічу, што ў прынцыпе для таго, каб было магчымае вяртанне, ну, блядь, настолькі дохуя рэчаў павінна адбыцца, што я нават не ведаю, з чаго пачаць, таму я не буду адказваць на гэтае паведамленне. Нет, люди, которые возвращаются, когда возвращаются там по каким семейным обстоятельствам и прочее, не могу вообще их судить. Проблема в том, когда эти люди возвращаются и занимаются пропагандой. Вот там начинается проблема. Когда это а, публичный, или б, или, подчеркиваю, или человек занимается пропагандой в Беларуси. Вот эти два кейса я буду осуждать. А все остальное, пожалуйста, возвращайтесь. Ну, Миша. Ясненько, тэкс. Калі мы кажам, што Еўропе прыходзіць пізда з-за масавага імпарту малпаў, гэта зручна белпрапагандзе, але з гэтага не вынікае наша канторскасць. Так, толькі мы пры гэтым не знаходзімся ў Беларусі, ёсць вялікая розніца. Тэкс. А тое, што штабныя ўзнялі вэрхал, увогуле ніяк з Ксюшаю не звязана. Мярзотны стары гусекрат Мацык, я не ведаю, гэта, мабыць, філёзаф, разам са штабам узняў працу па вяртанню калоды Франікаўны Дабравольскай на беларушчыну. Бля, походу аўдыторыя Пятрухіна прыйшла, я не разумею вашу мову, калі ласка, бля, паспрабуйце. Ничего сразу Петрухина. Я не, ну, мне здаецца, я бачыў яго. Магчыма, так, магчыма, гэта чабуратар, але ўсё ж такі, мне здаецца, я яго бачыў у Пятрухіна. Расстаўляйце хаця б знакі прыпынку, і калі пра людзей пішаце нейкіх, пішыце там хаця б прозвішча. Можаце імя не пісаць, ну прозвішча хаця б, таму што вось што такое калода Франкіўна Дабравольская, я не ведаю, нават, ну, прыблізна не ебу. Нават я не ведаю. Боже. Так, Маргінэс, яшчэ варта прыгадаць. Так, гэта я ўжо чытаў. Так. Про Болкунца было. Так. Маргінэс, што думаеш наконт каля пазняковскіх тэйкаў Калеснікавай, база ці гэта іншае? Я так разумею, гаворка ідзе пра тое, што з рэжымам трэба дамаўляцца наконт вызвалення палітвязняў. Ну окей, гэта адзіная слушная тэза. Яна і раней выказвалася тымі ж бабарыканцамі, тут Калеснікава нічога новага не прынесла. Пытанне просто заключаецца у тым, ну, то бок крыніца паведамлення — гэта частка паведамлення, разумееце? Калі Пазняк кажа, што трэба вызваляць палітзняволеных, это адна справа. Калі бабарыканцы кажуць, што трэба вызваляць палітзняволеных, у прынцыпе, блядь, там, ведаеце, дамаўляцца з Рашкай, Россия никуда не денется, то гэта трошки іншая справа. То бок калі вы хочаце нас злавіць на нейкай супярэчлівасці ўнутраных пазіцыяў, то, ну, можна вырваць любую пазіцыю з кантэксту. Мабыць, там бабарыканцы лічаць, што свабодны рынок — гэта добрая рэч, што трэба там падаткі зніжаць і дазваляць свабодны гандаль паміж грамадзянамі. Ну, гэта не азначае, што я з іншымі іхнімі пазіцыямі таксама буду пагаджацца, пры тым, што я рыначнік. Да, в том-то и дело, что если у тебя совпадает даже часть тейков, это не значит, что ты полностью на стороне этого человека. Ну и также, если ты, ну, не согласна со многими тейками Поздняка, это не значит, что я с ними согласна. Есть просто core values, такие, типа, ну, основные ценности человека, которые мне должны соответствовать, чтобы эта позиция для меня что-то значила. И вот ценности бабарыканцев, я не вижу, чтобы они мне были близки хоть как-то. И плюс они говорят, когда о переговорах, я не понимаю, что они под этим подразумевают, кроме того, что политзаключенные. Окей, но этим занимается Кол, а вы каким боком там? Америка занимается треком вызволения палітвязняў. А вы хотите какие-то переговоры? Переговоры о чем? Снижение репрессий, опять же, это Колу. Что вы хотите, что вы хотите предложить, во-первых, режиму в обмен на то, что вы хотите, четких критериев я не видела, и что вы предлагаете, кроме отмены санкций, с учетом того, что вот санкций был во многом из-за войны, во-вторых, санкции, опять же, Европой были введены, а не вами. Ну, а что вы предлагаете? Работать на Беларусь будущего или что? Ну, вот немножко их тейки не до конца раскрыты, я бы сказала. Никто, на самом деле, этот вопрос, мне кажется, так и не поднимал толком, чтобы вот расспросить их по пунктам, что они предлагают, как они видят остановку репрессий, как обеспечить там уже Лукашенко, чтобы его не снесли на тот же день. Ну, не пойдет никакие переговоры, если ему будут вилы грозить. Ну, это очевидно, по-моему, любому думающему человеку. И как бы что они хотят. Вот. И как он может отпустить всех и остановить репрессии, если, ну, и как будет обеспечиваться остановка репрессий. То есть, ну, тут очень много пунктов, которые не раскрыты, и это выглядит немножко популизмом. Я тоже могу говорить о том, что остановите репрессии. Ну, круто, конечно. Но я не помню, чтобы у нас, в принципе, репрессии останавливались за время правления Лукашенко. Они только усиливаются. Иногда чуть спокойнее становятся, и они такие под воду уходят, но они не останавливаются. Я чуў, дарэчы, нядаўна ў іх новая формула так званая з'явілася, як яны гэта называюць, што ў нас амерыканскія кантакты і санкцыі, яны для вызвалення палітвязняў, а еўрапейскія там яшчэ для нейкай хуйні, тыпу для ціску, яшчэ там для чагосьці, то бок, ну. Для смены режима. Но это риторика офиса, и ей как будто бы бабариканцы противостоят. Такое прям битва спецслужб: ФСБ против КГБ. Простите. Конспирология. А хто за кім стаіць, мы вам не скажем. Ксения Павлюченко. Да. Так. Ну, то бок, ну, чуть-чуть, Саша, что ты несешь в эфир. Сусветная палітыка змяняецца, а мы формулы, блядь, прыдумляем, каб яе не ведаю, апісаць па ходу. Навуковы цэнтр Святланы Ціхановскай. Сацыялагічны, паліталагічны, мабыць. Тэкс. Вопрос от Эмауса. Я не ведаю, кто гэта. Что Я знаю, что. А, ну окей. Что Ксю думает по поводу Ирана? Дальнейшее развитие событий в этом регионе? Это очень сложный вопрос. Вообще, мне очень сложно говорить про Ближний Восток. Что боль и многолетние конфликты, многолетние истории, где у всех есть свои зоны интересов, у всех супердержав, у всех соседей этих стран. Иран — это страна с огромнейшими запасами газа, нефти и других природных ресурсов. С огромным населением. Ну, я не вижу перспектив хороших для Ирана сейчас, даже со сменой власти. Ну, как мы с тобой обсуждали, Маус, мне кажется, что, возможно, там будет какого-то рода военная интервенция. Я не скажу, что это обязательно принесет ту самую смену режима. Возможно, фамилии поменяются. Хаминеи на Хамини, и придет какой-нибудь еще, не знаю, Happy Meal. Вот, ну, фиг знает. И тот же Шах, он не является демократическим. Его достали вообще там с того света. В общем, тяжелый регион, и это вопрос, наверное, к Турарбековой. Она, наверное, единственная у нас, кто немножко разбирается в Ближнем Востоке без популистских тейков и прочего. Вот. И однозначной позиции по тому, что будет в Иране, мне кажется, нет. Кстати, еще, опять же, рекомендую Игоря Тышкевича. Он очень классно про Иран рассказывает. Немного, но. Пішуць, як казаў сам Пазняк: «І я п'ю ваду, і Лукашенко п'е ваду, а я сцу на ебало Алексею Карпеку». Нічога сабе, гэта Пазняк так і сказаў. Жесть, вось гэта бузануў дзед. Дзякуй за такое паведамленне. Гэта ўсё Пазняк сказаў, калі што, я абсалютна Конечно. ні пры чым тут. Поздняк — базовый грунт, база, подмурок. Такс, такс, такс. В Швейцарии очень скучно. Ну, кому как. Ну, кто что любит. Для тех, кто любит спорт и природу, тут потрясающе. Для тех, кто любит тусовки и большие города, тут делать нечего. Так, белорусы смелые люди. Охуенное пытанне. Мирные люди. Мы... Простите. Так. Так. Маргінэс, па віне Касцюговай сядзяць сотні людзей. Яна была галоўнай арганізатаркай ганебнага народнага ультыматуму ад ОСЦ ўзімку 2020. Дарэчы, я памятаю, быў нейкі ультыматум, і я ў ім нават удзельнічаў. Была забастоўка такая, але, по-моему, гэта ж Ціхановская сама давала аб'яву. Ці я Ну да. Но придумала его Костюгова, это правда, да. Она много чего придумала, на самом деле, из инициатив. Она достаточно креативная девушка, ну, не самая глупая, действительно. А из Ружовых, да, я с тобой соглашусь, наверное, самая умная. И действительно, ну, она имела отношение к этому народному ультиматуму. И как раз-таки, если я не ошибаюсь, это было как раз в конце октября, и после этого за мной пришли. Но это не связано, если что, никак. Еще там я давала интервью журналисту The Guardian, за мной пришли. Это тоже не связано, это просто совпадение, если что. Вот. Но да, многие люди сели. Но это не было, конечно, доносом, естественно. Я хуже. Текс. Это сарказм, если что. Так, ну гэта ультыматум, гэта, конечно, быў пиздец полный. Кстати, я тогда в тот день бегала со студентами как раз. Ты учился, а я бегала, я жила напротив БГУИРа, одного из корпусов, и с ними выходила впереди колонны. Чем только я не занималась, на самом деле, много чего было в 2020 году. Ну, я себе пообещала, и я делала все, что могла. Но толку от этого, конечно, не было, потому что тогда я не слушала Поздняка, ребят. Учитесь слушать Поздняка. Дарэчы, я хацеў задаць пытанне такое. Як ты, ў прынцыпе, дайшла да святога Зянона? І як гэта адбылося? Калі, пры якіх абставінах? Слушай, это постепенно, скорее. Ну, вообще, в целом, ну, я сначала была, что я говорю, ружовая, мотольки, там, эти нехты, это все, да. Потом у меня появились вопросы к ним, там, ну, к офису, вот к этим всем, к блогерам, почему не было вообще какого-то продуманного плана, хотя бы минимального, почему все происходило вот так, а не иначе. Ну, то есть в разговорах с другими людьми у меня возникали вопросы, и потом я больше приходила до каких-то более националистических людей, а к тому же Дзядку я больше пришла, так, к Пальчесу, то есть вот к их тейкам. Хотя Пальчес, в принципе, давно знала. Вот. И как-то, ну, вот эти тейки мне стали ближе, и как-то потом все больше я начала понимать, что ничего-то за 35 лет-то не изменилось в Беларуси толком. И все тейки, которые были актуальны и 100 лет назад, на самом деле, для Беларуси, они практически сейчас актуальны. И мы опять же под Москвой, мы опять же Зависимые, мы опять же теряем свою культуру, свой язык. Я там пример очень яркий. И, ну, эти все вещи озвучивает позднее. Ну, как бы, когда ты начинаешь приходить к этому сам, такой: «Блин, оказывается, есть человек, который говорит то же самое. Наверное, он умный». А потом, когда ты начинаешь смотреть его старые какие-то интервью, читать там какие-то старые статьи, потом ты понимаешь, что это сбылось, хотя он это говорил там 20 лет назад. А потом ты смотришь его старые интервью и говоришь, видишь то, что, оказывается, все, что тебе там несли про него, что он сумасшедший дед, и что он там хочет всех насильно белорусифицировать, не вижу ничего плохого, ну ладно. И то, что он там, не знаю, всех русскоязычных на столбах повесит, что это, ну, только элементы пропаганды, и не более того. И, ну, вот, наверное, каким-то таким образом. Ну и Твиттер на меня очень сильно повлиял. Там есть национальные люди, которые как раз-таки были согласны с моими тейками. И, наверное, во многом твиттерские ребята, надеюсь, кто-нибудь из них смотрит, вот, повлияли на мое мнение, в том числе, что я к нему присмотрелась и переобулась. Да, люди переобуваются иногда. Цікава, цікава. Я да Пазняка прыйшоў, калі пачаў чытаць артыкулы на «Зеркале» пра 90-е гады. Гэта так, я разумею, што гэта дзіўна. Я іх пачаў чытаць і проста зразумеў, што ў тыя ж 90-е гады на выбарах мне было цікава даведацца, вось паміж кім выбіралі беларусы на выбарах прэзідэнцкіх 94-го году, якая была альтэрнатыва. Ну і па маіх тамашніх поглядах я ўжо быў антыкамуністам, і адзіным чалавекам, які займаў паслядоўна антыкамуністычную пазіцыю, мне здаваўся Пазняк. Ну вось з гэтага часу так і атрымалася. Я часта з Пазняком не пагаджаюся у нейкіх канкрэтных фармулёўках або рацыяналізацыях, але звычайна да высноваў мы з ім прыходзім абсалютна тых же самых. За что У меня то же самое. Я не всегда с ним согласна. Опять же, ну, я не... Я агностик, всегда им была. Мы как минимум в этом не сходимся. То есть, ну, есть моменты, в которых мы не сходимся, но есть вещи базовые, которые важны для Беларуси, я считаю, и они намного важнее там повесточки woke и прочего. Поэтому я с ним соглашусь. А еще интересно было мне, ну, моя мама голосовала, к сожалению, на первых выборах за Лукашенко, и потом несколько еще выборов, пока я не выросла и на нее не повлияла, на ее мнение. И когда ей показала Поздняка, вот таким, каким я его вижу, без вот этих искажений, у нее было представление о нем как вот чокнутый дед, вот это вот все, который, блин, хочет всех насильно там что-нибудь. Она такая: «Господи, Ксюша, какая была дура. Он такой умный человек», и она вообще поразилась, что вот 80 лет такой умный, такой светлый мозг у человека. И потом моя мама смотрела Поздняка, это так было приятно, что я ее обратила в свою религию, так скажем. Вот. Неблага. Так, яшчэ якія тут пытаннішкі ў чаце. Маргінэс, ці было яшчэ калі столькі гледачоў? Да было на стрыме там з верталётам, прынамсі на стрыме з Генай Батуліным таксама хапала. Так, але так, гледачоў сапраўды ў параўнанні з іншымі маімі сола-трансляцыямі сапраўды шмат сёння. Маргінэс, пытанне. Ксения тусила з офіснымі ў 2020. Там сапраўдны Франак усім персанальна кіруе ці ўсё складаней? Понятия не имею, кто там кирует, и не сказала бы, что тусила, но я взаимодействовала с офисом. Ну, приходилось взаимодействовать, общались насчет дворовых дел. В какой-то момент дворы были важны. Вот. И я не знаю, кто там кирует, как там что происходит. У меня есть свои догадки, свои выводы, но, опять же, я не могу представить никаких доказательств этому, поэтому я не буду про это говорить. Так, Ксю, Франак намякаў на інтым. Охуенно. Нет, конечно. Пытанне ўзроўню тарпятка падышлі. Так, люди, которые... Не, ну слухи-то разные ходят, просто, ну, я-то не из тех девушек, которым подкатывают. Так, я про гэта нічога не ведаю таксама, таму. Асуджаю это паклёп, калі ён тут прысутнічае. Люди, которые раньше работали в системе МВД, имеют право быть в оппозиции. У вас есть к ним доверие? Да имеют право делать, что хотят. Ну, я с ними взаимодействовать не очень хочу. Мне хватило Азарова одного. Да, я таксама не люблю мянтоў. Прычым, ну, беларускіх мянтоў асабліва не люблю, але так-то, па сутнасці, ні ў воднай краіне я не люблю мянтоў. Заўсёды, калі праходжу міма, я з апаскай стаўлюся, таму што гэта ўсё ж такі людзі са зброяй, якія маюць над табой выключную ўладу рабіць што заўгодна фактычна. Ось. Ну, хіба што гэта якая-небудзь зусім мясцовая там паліцыя, з якой ты ўсіх сам ведаеш, гэта твае там суседзі, ну, тады гэта іншая размова. Просто, ну, у РБ цэнтралізаваная сістэма МУС, Міністэрства ўнутраных справаў, і ўсе мянты, яны належаць да адной банды, падпарадкоўваюцца цэнтру. Многие из них закончили российские вузы. Менты? Да. Ну, типа те, кто сейчас во главе, там многие из российской верхушки. Ну, то есть, ну, поэтому к МВД я отношусь хуже. Так. Маргінез, пытанне да абодвух: ваша стаўленне да адказнасці Матолькі за сліў Гаюна. Ці мусіць ён несці адказнасць за гэта ў ідэальным свеце і якую? Ну, давай ты пачынай. Ну, во-первых, это подпадает под европейский закон о хранении данных. Скажу интересную вещь. У меня есть косвенные признаки того, что, в принципе, Мотолько собирал очень много данных. Это не первый вообще проект, который Мотолько слил. Были до этого Зчат, например. Вот в дворовых сообществах так или иначе были утечки. И многие их связывали с проектами Мотолько. Гаюн — это просто самый большой и такой яркий пример. И у Мотолько всегда был на всех архив, он всегда доставал информацию про всех. То есть он хранил все, что вы писали в его боты, все хранилось в его вот логах. И я напомню, что был чат, где вообще не было чистки, но более того, он отвечал, когда люди проверяли, есть ли сообщения, были ли, отправляли ли они когда-нибудь, там были ответы, связанные с фразой «логи». Логи — это означает записывать что-то куда-то, в какую-то базу данных. То есть у человека были базы данных. А это противоречит закону о GDPR в Европейском Союзе, где он находится. Но, насколько я знаю, могут подать только те люди, которые пострадали от него непосредственно, и которые сами уже находятся на территории Союза. То есть те люди, которые, вот, например, сейчас вводились, они, я так понимаю, могут пойти, наверное, в суд и открыть кейс. Ну, вот за это, да. А в Новой Беларуси, если это подпадает под какие-то законы, возможно, халатность, что-то такое. Ну, я злого умысла там, если честно, не очень вижу, но эта халатность очень, очень большая. Вот, от которого пострадало еще большое количество людей. Поэтому, ну, к этому кейсу нужно как минимум аккуратно очень относиться. И да, человек должен быть отменен. Я рада, что он принял решение уйти из публичного поля. Это было правильно. Ну, я не юрыст, магу ацаніць са свайго абывацельскага боку. Мне здаецца, што добрай практыкай было б стварыць такую сістэму грамадзянскіх іскаў. То бок калі ў ахвяраў такіх зліваў даных з'явіцца жаданне напісаць заяву вось у, не ведаю, які-небудзь орган, каб ён даследаваў справу Гаюна, і ён там сабярэ нейкую групу гэтых людзей, яны маюць права падаць калектыўны іск супраць Матолькі. Ну і хай суд тады ў гэтым выпадку вырашае, сапраўды ці ён нясе нейкую адказнасць па законе. Аўтаматычна там не лічу, што хтосьці павінен кагосьці саджаць, але, ну, прынамсі такая сістэма грамадзянскіх іскаў, я думаю, у гэтым выпадку спрацавала б добра. І мне здаецца, яна добра спрацавала б нават у выпадку рэпрэсіяў з боку сучаснай беларускай дзяржавы, то бок калектыўныя іскі супраць людзей, каб людзі там сабе і грошы адсуджвалі. І вялікія кампенсацыі, карацей, гэта павінен рабіць суд. Іншае пытанне, наколькі ў прынцыпе беларускі суд здольны такім займацца. Магчыма, які-небудзь міжнародныя судовыя арганізацыі лепей бы з гэтым справіліся. Не ведаю, не ведаю. Тэкс, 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 тэкс. Пытанне, пытанне, пытанне. Сегодня было сообщение, что за 2025 год белорусы написали 150 тысяч доносов. Белорусы стукачи, получается? 150 тысяч белорусов, да. Ну, як бы так. Добры адказ. Так, чаму не? Тое, калі я працаваў у МВД ў першай палове 90-х і зайшоў па асабістаму жаданню, бо была поўная нязгода з рэжымам. Хто лепей ведае за нас, як працуе сістэма насамрэч? Ну, походу, Шабуцкі, блядь, прыйшоў на стрым. Прывітанне, Максим. Нет, наверное, Кучеров, скорее всего, нет. Не Кучеров случайно спрашивает? Да, это он. Так. Ну да, он работал, действительно. Можешь посмотреть у Мишу, у Сергея Петрухина тоже был недавно. Окей. Мы знакомы с Мишей. Просто. Ну, без негатыву, ну, але я вас, ментов, просто не люблю. Ну, есть у меня такая рыса, прабачце. Ну, этот же работал в структуре МВД Статкевич. Как бы. Статкевич. Ну, я Статкевича таксама не люблю. Пайшоў ён нахуй, блядь. Тэкс, тэкс, тэкс. Дык а чаму я павінен даваць свае крытэрыі? Я просто факт прывёў лягічны. Факт чаго? Я ўжо не памятаю, пра што там вялася гаворка. Падазраваць можна каго заўгодна. Скорее всего. Та, я разумею, просто не памятаю канкрэтна, што ён пісаў. Падазраваць можна каго заўгодна, просто у вас жа тэйк, я так разумею, аля яна была агентурай, таму заслугоўвае турму. Это нигде никто не писал. Вот, пожалуйста, не перекручивайте факты. Я ненавижу перекрученные фразы. Вот это вот пропаганда называется. У меня совершенно другие формулировки. Зайдите в мой канал и почитайте. Так, я казаў, што яе трэба пасадзіць, але за канкрэтную справу, што яна вярнулася ў Беларусь, жывучы ў Літуве па гуманітарнай візе. Я не ведаю, я не бачу, як у прынцыпе гэты тэйк можна пабіць чымсьці іншым. То бок чалавек стварыў рэальныя праблемы для беларусаў у замежжы. Гэта вельмі сур'ёзная справа. Хай яна пасядзіць. Іначай гэта будзе кейс таго, што вяртанне ў Беларусь бяспечнае для беларусаў. Ну і, адпаведна, беларусы ў замежжы перастануць мець яны згубяць магчымасць атрымліваць легалізацыю. Гэта моя пазіцыя, вось Ксюшенька іншую займае. Просто, ну, літаральна, ты ж быў на стрыме, просто пераслухай той фрагмент. Мы пра гэта ўжо размаўлялі. Тэкс. Так, у мяне свайпнуўся чат. Так. Вось. Маргінес, пытанне: ваше стаўленне да Зяленскага. Якое у цябе стаўленне да Зеленскага? Я в 2019 была против него, я была тогда в Украине на тот момент, и я поражалась, как можно выбрать популиста. Ну, вот. Он неплохо в начале войны себя показал, но он много ошибок сделал. Я не могу к нему как-то ставиться. Ну, человек в плохом положении оказался. В очень тяжелые времена. У меня каналчик есть, «Шукаем белорусов», я вижу, там это. Он должен быть где-то там. Так, ён ёсць у апісанні. Там Канала, ёсць да. спасылка на Телеграм і на Твиттер, Твиттер таксама ёсць спасылка. Да. Вось, ну, маё стаўленне да Зяленскага неадназначнае, вось. Не хачу крытыкаваць замоцна. Ёсць сур'ёзныя праёбы ў замежнай палітыцы. Што ў дачыненні да Амерыкі, што ў дачыненні да Польшчы, з таго, што я бачу. Ну, зараз яшчэ пачаліся нейкія мувы у бок офісу Ціханаўскай. Я на гэта гляджу скептычна. У прынцыпе, украінцы не тое, каб валодаюць майстэрствам дыпламатыі, на жаль. Тэкс. Хто такі Лябледзька, ведаеш? Не, не ведаю, распавядзі, калі ласка. Лебедька, не знаешь? Гэта жарт, Ксюшенька. А, простите, у меня туговато с шутками. Так, далей, калі не давяраць усім супрацоўнікам МВД і КДБ, хто будзе забяспечваць бяспеку ў новай Беларусі? Блядь, бяспеку ад каго? По-моему, галоўная небяспека ў Беларусі, блядь, ад МВД і КДБ сыходзіць. Вам так не здаецца? От России. Ад Расіі, так, КДБ будзе мяне ад Расіі бараніць. Дзякуй. Я лепей у Польшчы А зря ты. жыць застануся, блядь. Зря ты так. Они все-таки конкурирующие структуры. Несмотря на очень много общих дел и схожесть. Ну, я разумею, просто гэта ж не павінна вызначаць маё стаўленне да іх. Это не павінна, блядь, Естественно. Блядь, калі у Лукашэнкі ёсць канфлікт з Пуціным за ўладу РБ, гэта ж не азначае, што я да Лукашэнкі добра стаўлюся. Камон. Да. Согласна. Маргінез, пытанне, што Ксенія думае пра прагноз Тышкевіча, што Лука да 2030 зробіць транзіт? Я сначала относилась очень скептично к этому, а сейчас вот то, что я вижу, начиная с лета 24 года, можете последить за событиями, за цепочкой событий, мне кажется, что какая-то часть подконтрольной оппозиции придет в Беларусь и кто-нибудь интересный будет. Возможно, из того, кто сейчас в окружении Лукашенко находится, возможно, из его семьи, я понятия не имею, но этот тейк имеет под собой много базы, так сказать. Вот. Но и, возможно, создадут какую-то часть подконтрольной оппозиции в Беларуси. Было бы так красивенько для выпуска пары так сделать. Вот. Но это чисто мои мнения, мои мысли, фантазии и конспирология. Так, пішуць: даруйце, пераацаніў вашыя здольнасці. Мацык Гусекрат, Мытадзёлях Мацкевіч. Калода Франікаўна Добровольская, Святлана Ціхановская. Бля, дзякуй, можна мне які-небудзь слоўнік яшчэ ў PDF даслаць у тэлезе? Вот. Маргінэс, Лукашенко міласэрны прэзідэнт. Ну, гэта пытанне з адсылкай на Светава. Я не падзяляю ягоную гэтую гульню ў тэрміналогію. Міласэрнасць — гэта калі ты праяўляеш, не ведаю, добрую волю сваю. А па Светаву міласэрнасць — гэта ўсё, блядь, што не ведаю, усё, што робіць дыктатар, просто па дэфініцыі. Ось. Я не лічу Лукашэнку міласэрным, ён здзяйсняе генацыд беларускага народу, што абсалютна не абавязкова ў ягонай сітуацыі. Я даўно казаў, што 20-ы год можна было лёгка падавіць тым, што пасадзіць асноўных лідараў пратэсту і пачакаць. Лідараў не будзе, людзі стомяцца выходзіць, усё рассасецца просто само сабой. Было прынята рашэнне чамусьці проста праводзіць масавы тэрор усяго насельніцтва. Я ў гэтай міласэрнасці ніякай не бачу. У гэтым няма патрэбы, не было ніколі просто. Так. Маргінэз, Такінданг ці мент Крывіч з Хойнікаў, каго бярэш? А Ксюша? Блять, я не ведаю, что такое Такінданг, прабачце. Андрусь Такинданг, ты не знаешь его? Не. Нет. Я выберу Чубаку. Круто. Кто понял, тот понял. Так. А, дарэчы, а у цябе колькі яшчэ часу? Я уже стомилась, если честно. Давай, можа, тады Можа, не апошняе здесь. пытанне. Давай, окей, да. Так, як Ксенія бачыць развіццё сітуацыі з Васінай? Ці будзеце працягваць сваю кампанію? І як думаеце, ці працягнуць падментаваныя сваю прапаганду пра вёскі? Ну, так, ну, что такое кампания? У меня нет кампании. Кампания бывает, наверное, предвыборная или какая-то агитационная. Нет, не кампания, я буду писать. Я напишу еще раз эту хронологию, которую сегодня тут озвучила. Я думаю, если будут какие-то новые факты, тоже, наверное, напишу. Ну, в рамках просто того, что мне хочется говорить, то и буду писать. Будет интересна эта тема, напишу. Не будет, не напишу. Что там про вёски было, можешь напомнить? А ці яны працягнуць свой наратыў там пра вёскі, нешта такое было? А, интересно, ну, то есть продолжат в открытую, интересно это делать, или передумают, ну, вряд ли из-за меня придумают другой план, бред. Скорее всего, может, на какое-то время затихарятся и потом поменяют, либо сейчас в открытую начнут говорить. Посмотрим, наблюдаем. Вот. Я буду обязательно освещать, если будут какие-то изменения. Вот. Добра. Што ж, будзем падводзіць вынікі нашай, не вынікі, будзем падводзіць высновы нашай размовы. По-мойму, атрымаўся цудоўны стрым, шмат гледачоў, шмат паведамленняў, шмат пытанняў. Вось, дзякуй табе, Ксюшенька, што завітала. Будзем запрашаць яшчэ. Так. Вось, можаш сказаць якія-небудзь, не ведаю, словы на развітанне для аўдыторыі, не будзем скончваць. Спасибо тем, кто смотрел. Подписывайтесь на мой крошечный канал. Возможно, станет чуть менее крошечным. Вот. Ну и не верьте всему, что написано в интернете, особенно моему твиттеру. Вот. Но задавайте вопросы сами. Так, ну, дабранач тады. Давай. Дабранач. Так. Так, а з вами я пакуль яшчэ застануся, таму што ў нас наперадзе цэлая гадзіна трансляцыі. Толькі зараблю невялічкі перапыначак. Пасядзіце пакуль, пачакайце. Тэкс. Давайте, зараз буду. Так, я зноў з вами. Давайте дачытаем чат. Магчыма, там былі яшчэ паведамленні, пытанні да мяне. Ганаруся тым, што заўсёды быў прыхільнікам КХП БНФ. Гэта правільна. Так, і так сачу за Пятрухіным, а таксама за вамі, ды і ўвогуле за ўсёй беларускай павесткаю. У гэтым ёсць штосьці кепскае? Да не, проста думкі трэба фармуляваць так, каб іх можна было прачытаць. Так. Я услышала о Поздняке еще при Машерове, когда он не дал ему разровнять старую часть Минска, Немигу, и отстоял. В то время работал в архитектурной организации в Минске. Так. Дзякуй Богу, што Машэраў не даў Пазняку разраўняць старую частку Менску. За гэта сапраўды можна быць удзячным. Такіндан, а, гэта я чытаў, это я чытаў. Пытанне пра Швейцарыю гэта я ўжо не задам, таму што Ксюшенька пайшла адпачываць. Тэкс. Дарэчы, Маргінэс, як Ксюшенька ставіцца да Максіма Базуцкага? Ну, трэба было задаваць свае. Дарэчы, зараз мы прыбярэм надпіс. Трэба было задаваць свае пытанні з данатамі. Сёння данатаў, дарэчы, яшчэ не было, таму хто хоча падтрымаць трансляцыю, падтрымаць канал, запрашаю ў спасылкі ў апісанні. Там можаце закінуць парачку злотых, парачку эўрыкаў або далярчыкаў. Как называется канал вашего гостя? Спасылкі ўсе ў апісанні. На Телеграм и Твиттер. Мы не имеем права Зеленского обсуждать, другая краіна. Да чаму б і не маем? Маем, просто, по-моему, гэта было трошкі офтоп пытанне пра Зяленскага. Я неаднаразова крытыкаваў на сваіх стрымах крытыку, о, блядь, палітыку замежную ў краіну, там хоць бы нават у дачыненні да Польшчы, у дачыненні там да эксгумацыі на Валыні, напрыклад, ось, у дачыненні да палітыкі амерыканскай, яна спорная, грубо кажучы. З іншага боку, я не цікаўлюся украінскай палітыкай і так глыбока, каб, ну, сапраўды пра Зяленскага нешта змястоўнае піздануць. Варыянты гэтага толькі горшыя з горшых. Самы горшы, вядома, зараз, а транзіт будзе толькі з горшых варыянтаў складацца. Не. Пра тое, што зараз самы горшы варыянт, гэта твой копіум. Можа быць яшчэ горш. Я не іранічна лічу, што калі Бабарыка будзе засядаць на прэзідэнцкай пасадзе, то гэта будзе горшая сітуацыя нават, чым зараз пры Лукашэнку. Так, ну слухай, Лука не стаў страляць буявымі па людзях, як у Персіі, але не стаў. Круто, ён не стаў гэтага рабіць, але і не стаў. Ну, сапраўды супрацьпастаўленне. Можа, ўсё ж ёсць частка міласэрнасці ў яго. Не, а навошта хуярыць людзей просто насмерць? Яны ж падаткі табе плоцяць. Камон, гэта просто нерацыянальныя былі б дзеянні. Па светаву, калі што, усё, што робіць дыктатар, з'яўляецца міласэрным проста з дэфініцыі. Таму што нібыта ён чыста фізычна можа зрабіць нашмат горш. Ну так, ён можа зрабіць нашмат горш, але яму гэта будзе самому не карысна. Міласэрнасць — гэта калі ты гатовы ахвяраваць нечым сваім, нейкімі сваімі інтарэсамі для карысці іншай асобы. Вось гэта міласэрнасць. Або, ну, не ведаю, окей, допустим, гэта не міласэрнасць, гэта я назваў там дэфініцыю альтруізму. Трэба окошко прыадчыніць, а то душнавата зрабілася. Што людзі звычайна называюць міласэрнасцю? Вось хтосьці забіў твайго любімага чалавека, які быў табе дарагі проста і блізкі, а ты ўзяў яго і прабачыў. І не стаў яго забіваць, напрыклад, а проста пайшоў, здаў яго ў ментоўку. Гэта праява міласэрнасці. Таму што ты калі б забіў гэтага чалавека, ну, у пэўных абставінах ты мог бы таксама за гэта не адказваць. У розных злучаных штатах, у розных штатах ЗША гэта досыць цікава працуе. У некаторых выпадках узаконеная нават проста помста, блядь. Калі ты можаш пераследаваць чалавека доўгі час пасля таго, як ён здзейсніў злачынства, і захуярыць яго, і табе нічога за гэта не будзе. І калі ты гэтага не робіш, ты праяўляеш міласэрнасць. А калі ты не хуярыш сваё ўласнае насельніцтва, якое плоціць табе падаткі, гэта проста праява здаровага глузду з боку Лукашэнкі. Невялікая праява. Добрай праявай здаровага глузду было б проста пасадзіць тых людзей, якія сапраўды пагражаюць тваёй уладзе, а потым узяць і спыніць гэтыя рэпрэсіі. Каб народ мог казаць, тыпу, ну, гэтых, хто высунуўся, Іх захуярылі, запиздили. Галоўнае — просто не займацца палітыкай, і далей бы жылі сабе там, расцілі дзяцей, нашмат менш людзей бы з'язджала, таму што яны б ведалі, што калі ты палітыкай глыбока не цікавіўся, не займаўся, то табе нічога і не пагражае. Нашмат вышэйшыя стасункі былі б паміж дзяржавай беларускай і народам. Ну, просто я не ведаю, магчыма, яны занадта усцаліся, просто моцна спужаліся насельніцтва. Магчыма, гэта просто, не ведаю, людзям, найбольшым беларусафобам у беларускай дзяржаве далі рычагі кіравання, і цяпер у іх забраць досыць складана, у якіх-небудзь губазікаўцаў ці кДбшнікаў. Розныя маглі быць прычыны. Просто, ну, ніводны з гэтых прычынаў не з'яўляецца праявам міласэрнасці з боку Лукашэнкі. Так, пытанне да абодвух: ваша стаўленне да Шушкевіча? Ну, Ксюшенька уже не адкажа на гэтае пытанне. Маё стаўленне, скажем так, умерана негатыўнае. Гэта чалавек, які апынуўся на месцы, якое не павінен быў займаць, быў занадта мяккацелы і О. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Донатик прыйшоў. Так, Ліцвін заданаціў 2 даляры. Спасылка па другой з 4,5, калі гледачам спадабаецца, хай працягнуць. Окей. Зараз, блин, у мяне не адчынены гэты спіс нашых відосаў. Вось он у мяне у замацаваных. Блин, дарэчы, трэба будзе калісьці напісаць у апісанні стрыму, даць спасылку на відосы, на нашыя чэргі. Я пастаянна пра гэта забываю. Хто не ведае, у нас на стрыме кантэнт вельмі часта будуецца на замове відэа, і правілы замовы вы зараз бачыце на экране у ніжнім правым куце. Вось, а спасылка на спіс відэа будзе у чаце зараз і замацаваў. Так. Ну, я зараз чат дачытаю, і тады будзем глядзець, колькі там заданачана. 2 даляры — гэта 10 хвілінаў відэа з 4,5, пісаў ён, по-моему. То бок 4 і 5 по 14 і 5. Дзякуй за данат, Ліцвін, ты неверагодная. Вось табе сэрцайка. Так. Я, по-моему, пра Шушкевіча казаў. Карацей, чалавек мяккацелы і маладушны, які мог у свой час ініцыяваць выбары, новыя выбары у Вярхоўны Савет у 92 годзе, і гэтага не зрабіў, таму што спадзяваўся на сваіх сяброў камуністаў, якія ў выніку яго і апракінулі, блядь. Вось, у выніку мы мелі ў 94 годзе не толькі камуністычнага прэзідэнта, але і камуністычны парламент. Калі ты апынешся перад Карпэкам, што ты зробіш? Я думаю, што з Алексеем Карпэкам трэба рабіць тое ж самае, што рабіў малады Лукашенко за сваімі, уласна кажучы, былымі супрацоўнікамі. Вось, але выключна у GTA РП. Гэта ўсё пра GTA РП. Выбачаюся, я ўжо стаміўся пиздзець. Лукашенко не монарх, Ксюшенька не доносчица, мозги не суп, запоминаем, дзецюкі. Ну, база. Так горш заўсёды магчыма і будзе горш, добрых варыянтаў няма. Ну, магчыма, і так. Добры варыянт — гэта з'ехаць з Беларусі, разумееш, у чым праблема? Не праблема, у чым пытанне. То бок калі ты хочаш лепшага жыцця, то няма іншай краіны, якая лепей бароніць тваё права быць беларусам, чым там Польшча, Амерыка. У Польшчы нават свае аўтахтонныя беларусы ёсць. Іх не тое каб шмат, але яны ёсць. І яны нават на сваёй цікавай мове размаўляюць, якая бліжэй да беларускай нашмат, чым да польскай. І калі у цябе паўстае пытанне, якая дзяржава у гэтым свеце у прынцыпе прадстаўляе інтарэсы беларусаў, то дакладна такой дзяржавай не з'яўляецца Рэспубліка Беларусь под Лукашэнкай. По-моему, досыць відавочна. Вось шчыра, на мой суб'ектыўны погляд, вы не ведаеце, колькі афіцэраў сілавых падроздзелаў у 90-х былі супраць таго, што адбывалася ў краіне. Я рады за іх. Гэта прывяло да якіх-небудзь пратэстаў сур'ёзных, дысфункцыі паліцэйскай адміністрацыі, паліцэйскага блоку? Ці былі якія-небудзь паліцыянты, якія баранілі палітычныя дэманстрацыі са зброяй у руках? Нешта мне падказвае, што ніхуя. То бок тое, што хтосьці быў з чымсьці нязгодны, ну, круто. Можна быць нязгодным, можна бясконца трымаць фігу у кішэні і ўсё роўна выконваць загады ад КДБшнікаў, ад муснікаў і іншых підарасаў. Дзякуй, добры стрым. Дзякуй за дзякуй. Лукашенко не оперирует понятиями милосердия, великодушия, просто животный расчет и выгода, плюс звериная чуйка. Это его. Я не бачу ніякай выгады ў тым, каб кашмарыць усё сваё насельніцтва. Прабачце. Гэта антыпрадуктыўна. Ну, хоць у якімсьці правым куце ёсць грошы. Так. Баранілі, але без зброі. Ну, да тых, што баранілі, стаўленне лепей. Да тых, хто працягвалі выконваць загады і пиздзелі потым усім, што яны здзяйсняюць нейкую італьянскую забастоўку. Блять, я стаўлюся як да звычайных мусароў. Вашая фіга ў кішэні не робіць вас лепшым чалавекам. Просто таму, што вы скардзіцеся на кухні, што у вас там начальніцтва ганяе, што загады ідыёцкія выдае. Можна скардзіцца колькі заўгодна, вы ад гэтага лепшай асобай не робіцеся у маіх вачох. Вы ўсё яшчэ мент, вораг беларускага народу. І калі такія людзі трапляюць у апазіцыю пазней, яны працягваюць быць былымі мянтамі ўсё сваё жыццё. Паглядзіце кейс Азарова. Паглядзіце кейс нават тых людзей, якія зараз уваходзяць у Белпол. Гэта просто ўсе, ну, або low IQ нейкія бегемоты нахуй сраныя, або, ну, літаральна ворагі беларушчыны і здраднікі свайго народа, якія працягваюць нам падсіраць нават у замежжы. Нават тым людзям, якія тут жывуць, а не ў Беларусі. Я ўжо не кажу пра тых людзей, якія рызыкуюць сесці ў турму, жывучы ў РБ і з нейкага хуя, блядь, захоўваючы спадзяванне на тое, што ў Беларусі наступяць нейкія пазітыўныя перамены ў бліжэйшы час. Добра, стрым годны, дзякуй. Окей, на здароўе. Р, р, Так маразм режима не поддается здравому уму, он над ним надругался. Ну то і вызначся, калі ласка, ён праяўляе жывёльны разлік ці не паддаецца здароваму глузду. Маргінес, ты мяне ведаеш, вось не трэба несці лухту шчыра. Я цябе не ведаю і мне не цікава. Я не... Калі я ведаю, што чалавек мент, я па дэфолце стаўлюся да яго адмоўна. Я не ведаю, хто ты. Я не цікавіўся тваёй асобай. І ўсё, што я пра цябе ведаю, гэта тое, што ты былы мент. Вось, і на гэтым этапе з інфармацыі, якая мне вядомая, я сцвярджаю, што ты, блядь, мент. А да ментоў я стаўлюся адмоўна. Былых ментоў не бывае, былых КДБшнікаў не было, не бывае. У прынцыпе, былых сілавікоў не бывае. У значнай ступені праз тое, што у сілавікі ідуць спецыфічныя досыць людзі са спецыфічным ладам мыслення. І справа не ў тым, што чалавек быў ментом, а ў тым, што ён быў ментом, таму што у яго быў спецыфічны быдлячы лад мыслення. То бок я звычайна кажу, што калі ты тупы беларус, то у цябе ёсць дзве опцыі. Вось ты жывеш у Беларусі, і ты тупы, просто як корак нахуй для бутэлькі. Ты калі мужчына, то можаш зрабіцца ментом. А калі ты жанчына, то можаш зрабіцца настаўніцай. Вось дзве опцыі галоўныя. І у мяне ніякай павагі да гэтых двух прафесіяў беларускіх няма. Я вас ебаў у рот. Вось. А на асабістым узроўні там я не ведаю, хто ты. Магчыма, калі я даведаюся пра твою гісторыю, яна сапраўды мяне кране за сэрца. Але на гэтым этапе ты просто, ну, ты просто былы мент. Чым ты адрозніваешся ад Азарова-то? Для мяне нічым. На старым выйсці слабо. Что, блядь? На старым выйсці. Што гэта азначае? Бо ў чаце немагчыма так размаўляць. Я не разумею, чаго ты ад мяне хочаш. Так, давайте видосик запустим. У нас яшчэ паўгадзінкі ёсць. Стрым. Ну, не ведаю, паглядзім. Калі ты нейкая публічная асоба, то можна і запрасіць, чаму б і не. Хаця, карацей, мне трэба цябе праверыць просто, разумееш, мне трэба нейкі кантэнт паглядзець, таму што калі ты пацвердзіш мае стэрэатыпы пра ментоў, то я клікаць цябе Стыдно не и буду. больно. Стыдно и больно. Так. Стыдно и больно. Донатик яшчэ адзін прыйшоў. Стыдно и больно. А ко вы гатовы? $1. Па трэцяй. Так, па трэцяй. Гэта у нас 5. Не, нават не 5. Гэта у нас там 3 хвіліны 20 секунд. А колькі сам відос ідзе? А, окей, цалкам замоўлена, давайте адразу поставим. Так. О, відэа з каналу Олег Кашин, называется «Жириновский о походе в гей-клуб». Ну-ка, ну-ка. Вы можете не помнить, да, но вот вы приезжали в Калининград в 98 году, и вы рассказывали, выступали в клубе, у вас был период, когда вы были таким лектором на тему секса, и вы рассказывали, как в Америке Жиза. Увидели однажды, как. Блять, у яго мікрафон літаральна як у мяне. Просто адзін у адзін, паглядзіце. Это ж ён. Гэта той самы мікрафон, якім Владимир Жырыноўскі трахаў маленькіх мальчыкаў у іхнюю тугую задніцу. Просто прыглядзіцеся, гэта ж просто адзін у адзін. Вось ззаду, калі глянуць. Правадок у тым жа месцы, гэта Самсон Метеор. Гэта ён. Вось вам і тэорыя змовы. Так, сход неабыякавых у Ксюхі запытай. Окей, запытаю. На сцене какого-то мероприятия стоят в ряд какие-то мужчины и мастурбируют. Помните это или нет? Я мучаюсь 20 лет, не могу найти эту запись. Значит, я приезжал несколько раз в Калининград. Хорошо. Ну, якасць гуку ў яго, мне здаецца, горшая за маю, як вы лічыце? Нас принимали. По-моему, он гэты мікрафон просто для прыгажосці поставіў. Я им рассказывал про Америку. Когда я ездил туда еще в конце, при Клинтоне, это, по-моему, был там мэр Нью-Йорка. И я гуляю по Нью-Йорку, значит, там самый центр, и плакаты висят, билборды. Значит, male sex. Ну, я знаю язык, ну, секс, понятно, весь мир знает. А mail, думаю, что такое за mail? Пришел в гостиницу, полистал словарь, Почта. Мужской секс. А потом смотрю female, женский. Ну, что за мужской секс? И зашел, значит, там, где указано было, по-моему, 5 долларов билет входной. Маленький зал, идет обычная порнуха. Базавічок. Пару мужиков сидят, смотрят. Вот. Другой зал побольше. И там развлечения. Значит, этот, как его, выходит кто-то, негр был, по-моему, и белый. И сидят мужики. И они чем занимаются? Он входит голый, только в носках, и вот мастурбирует. Вот они смотрят на это дело. И он доводит до конца. Я ўзяў просто на ўсялякі выпадак, сам сеў, падрачыў. Прычым некалькім людзям пры гэтым і самому сабе. И так натренирован его член, я такой первый раз в жизни вижу, что сперма летит через весь зал. А как можно сделать, непонятно. То есть для них это восторг. И падает, естественно, там где-то на землю. Так. Я яе лаўлю просто ў паветры сваім ротам. Там ничего нельзя делать. Единственное, те, кому понравилось, могут подойти к сцене и в носок сунуть там свои 50 долларов, 20 долларов, как бы отблагодарить. Кабина стоит, Ну, і гэта літаральна як мае трансляцыі. Будка. Вы можете по телефону поговорить с ними, кто выступает на сцене. Вот. Ну, вот такие несколько залов, где только мужчины. Это и называется у них male sex. Там женщин нету, там никто ни с кем не остается, номеров нету. Только вот такие вот вещи, как театр. Вот они смотрят и вот порнушку в зале, или вот этот вот на сцене Ну, выступают. то бок ён прайшоў па ўсіх залях, па ўсіх пакоях, прыглядзеўся, хто чым займаецца. Для контраста, то белый американец молодой, то негр. Но вот натренировано так, и они здесь чисто хлопают, там махают, потому что сперма летит через весь зал. Я не знаю, это же как-то невозможно сделать. Что это такое? У любого человека там, по-моему, вообще Я таксама так хачу. его сантиметр не летит, а это вот зал все-таки метров там 30-40. Ну, я один раз был. Можна струю каму запускаць у людзей і потым хавацца, уцякаць, каб яны нават не даведаліся, што гэта быў ты. Это достаточно, но потом это Заходзіш у прадбанні, дзе дзеці парацца з тваёй партыі, блядь, маладыя людзі. Ну, просто ў прадбанніку стаіш, пульнуў, блядь, і пайшоў займацца сваімі справамі. А яны там хай ужо разбіраюцца, праводзяць даследаванні. Пришел новый мэр и позакрывал все эти салоны, где мужской секс. Так, дзякуй за відэа. Найлепшы відос на канале Кашына, я лічу. Падабайка. Тэкс. Цяпер у нас наступнае відэа з другой чаргі. З каналу Рудобельская показуха, называется «Литвинизм. An instrument of hybrid warfare». Знак запытальніка. Текс. Сперма ляцела праз усю залу. Пиздец, хто гэтую хуйню не бачыў. Асуджаю педафілію. Меліся на ўвазе 40-гадовыя дзеці. Так, 40-гадовыя дзеці сонца з Палесся. Видос мне сказали с 4.05 поставить. Бля, шкада, што на Ютубе няма функцыі канкрэтны тайм-код упісаць. Ну ладно, хай будзе 401. Dialogue about Litvinism. What is the actual problem here? Neseniai Lietuvos naujienų portaluose buvo aptarinėjami nežinomų provokacijų Блять, что, блять? Что, блять, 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 нахуй, блять? Субтытры. Ці мне трэба арыентавацца на гэта ж то, што на экране адбываецца. На окей. Teiginiai, kurie žemina Lietuvą ir lietuvius. Patikinsiu jus, kad tokių antilietuviškų teiginių Baltarusijos visuomenėje nėra daug ir jie nėra reikšmingi. Nieks apie tai negalvoja ir, nu, nemąsto. Žinokit, čia mes žinom, kad čia bando iš tikrųjų tai KGB ir Maskva, ten Kremlinas daryti, kad mes nesame kartu. Iš tikrųjų, nieks apie tai negalvoja. Let's take a look at what Belarusians in exile are saying about Lithuanian history and why it has caused such a fuss. Я спадзяюся, увесь відос не будзе па-літувіску. Нарэшце, чацвёртае, апошняе па храналогіі. Потому что ангельскую мову хаця б можна на слых успрымаць, а літувіскую мову можна толькі любіць безадказнай любоўю. І найбольш вядомае сёння значэнне тэрміна «Літва» — это назва краіны паўночнай суседкі Беларусі, Рэспубліка Літува. Пасля Першай световай вайны нашым суседзям удалося здабыць і утрымаць незалежную дзяржаву і перацягнуць на сябе коўдру, прысвоіць усю гісторыю Вялікага Княства Літоўскага, у тым ліку назвы Літва і літоўцы. І хоць нашы суседзі называюць сябе літувяй, краіну Літува, але настойваюць, каб і ў беларускай мове мы называлі іх абавязкова літоўцы і Літва. Гэта робіцца таму, што праз простае сугучча назваў Літвы гістарычнай і сучаснай уся гісторыя Вялікага Княства Літоўскага падавалася як гісторыя нацыянальная літувісаў. Tai vat aš klausiu jo, kodėl jis naudoja lietuvių. Ну, так бы мовіць, у чым ён не мае рацыі? По-моему, ўсё па справе. Я, конечно, не гісторык, але, ну, прашу мне ўказаць канкрэтна, у чым ён памыліўся. Сапраўды, падзяляць там на ўзроўні нават словаў Літува і Літва — гэта карысна нават для саміх літувісаў, таму што ёсць адна справа — сучасная дзяржава Літува, ёсць абсалютна іншая справа — сярэднявечная дзяржава Літва. Гэта проста розныя юрыдычныя і па сутнасці гэта розныя абсалютна фармаванні, розныя рэжымы, і часта гэта проста розныя генетычна папуляцыі, якія жылі вось, з'яўляліся прадстаўнікамі гэтых самых фармаванняў. Таму якую пазіцыю па ліцвінізму вы не займалі, падзяляць паняцце Літувы і Літвы — гэта карысна проста ў рамках размовы. Літувісаў у зямлю, Вільня наша, стараліцвіну ўперад, асуджаю. Зависла, что зависло? Не, видос я на паузу поставил. Ці стрым завис? Стрым завис? Зараз нормально ўсё? Быў правіс нейкі, правісанне? Што было-то? Блять, затрымка на ютубе просто ебанутая. Нормально стрым ідзе? Лагі ёсць? Не завіс, усё нарм, гэта байт, нічога не вісла. Не байціце, блять, я цябе забаню, Алекс Гейсон. Будешь пиздеть, я цябе забаню. Краўцевич, база, так. Ну, карацей, я не бачу, у чым тут памылка. Vadinimo. У польскай мове ёсць праблема таксама, што яны называюць літувісаў літвінамі. Пры тым, што яны цудоўна разумеюць, што тыя самыя літвіны у Вялікім Княстве Літоўскім — гэта абсалютна іншая справа. І нават у рамках самога Княства Літоўскага літвінамі часта называліся самыя розныя групы насельніцтва. Досыць шырокае паняцце. У залежнасці ад кантэксту яно азначае розныя рэчы проста. Таму карысна, ну, вельмі добра, што ў беларускай мове існуе такі падзел. паміж Літувой і літувісамі і Літвой і літвінамі. Гэта проста карысна ў рамках размовы такі падзел. Ну, у выпадку Беларусі не ўзнікае такой патрэбы, таму што Беларусь, она ўжо па-іншаму называецца. То бок ні ў кого сумневаў не ўзнікае, што Беларусь і Вялікае Княства Літоўскае гэта розныя фармаванні, розныя дзяржавы, розныя істоты геапалітычныя. А ў выпадку з Літувой, ці, ну, калі вы лічыце, што сучасная Літува гэта літаральна працяг Вялікага Княства Літоўскага, то у вас праблемкі з галавой. Гэта людзі па тыпу тых, што лічаць, што блядь, Савецкі Саюз гэта працяг Расійскай імперыі, што РФ гэта працяг Расійскай імперыі. Ну, Вялікае Княства Літоўскае, яно так-то перастала існаваць, блядь, на 200 год. А потым, ну, у выпадку Літувы там не на 200 год, ну, на 100 прынамсі. Потым пачалі з'яўляцца нейкія новыя нацыянальныя дзяржавы. Гэта абсалютна іншая рэч. Абсалютна іншая рэч. І фармаванне гэтай дзяржавы і яе палітычны лад адрозніваліся ад ладу ВКЛ каласальна. Таму лічыць, што Літува гэта Вялікае Княства Літоўскае ці Беларусь гэта Вялікае Княства Літоўскае, гэта проста абраза для спадчыны Вялікага Княства. Прычым абраза як з боку беларусаў, так і з боку літувісаў. Так, правісанне хуя, ўсё норм, у мяне падвісла, пацвярджаю. Окей, спадзяюся, у цябе падвіс хуй і застанецца ў такім палажэнні на бліжэйшыя гады. У Літувы наўпрост сіндром маленькага народу. Не так, РФ у большай ступені Расійская імперыя, чымся сучасная Літува гэта ВКЛ. РФ у большай ступені Расійская імперыя, чымся сучасная Літува гэта ВКЛ. Окей. Окей. Хай так. То бок хто там у большай ступені, хто ў меншай ступені. Яны досыць далёка абодва, што РФ ад Расійскай імперыі, што Літува ад Вялікага Княства Літоўскага. У выпадку з РФ просто, разумееш, ёсць такое паняцце, як геапалітыка, і часамі геапалітыка, яна дыктуе ўмовы, нават калі мы маем дачыненне з абсалютна рознымі дзяржаўнымі фармаваннямі. І той факт, што РФ застаецца досыць вялікай плямай на палітычнай мапе, вызначае ейную палітыку. То бок пэўнае там падабенствы мы можам у замежнай палітыцы знайсці паміж Расійскай імперыяй і РФ. Просто таму, што гэта дзве досыць вялікія па сваім насельніцтве і па сваіх тэрыторыях дзяржавы. Літува гэта не тая ж самая геапалітычная адзінка і нават не падобная на тую, якой было Вялікае Княства Літоўскае. У гэтым сэнсе, окей, я магу пагадзіцца з тваім тэйкам, але я магу з ім пагадзіцца толькі пасля таго, як я яго сам дабудаваў і сам яго фактычна прыдумаў за цябе. Lietuvis. Sako, tam, kad parodyti lietuviam pagarbą. Гучыць, напрыклад, в дакументах літовец, літвін, літоўскі. У 90% нават больш это гаворка ідзе пра жыхара Менска, пра жыхара Украіны, пра жыхара Кіева. Я для адзначэння сучаснай краіны і сучаснага народа карыстаюся іхнім аўтонімам, саманазвай. Літува, літувісы. Навука ўвогуле не ведае такой з'явы, як сярэднявечны балцкі горад. Усе яны вынік каланізацыі, нямецкай, беларускай, трохі менш дацкай. Ну, таксама база, па-мойму, усім відавочна, што балты гістарычна не могуць у гарады. Які самы стары горад вы ведаеце балцкі? Вільню? Ну, блядь. Усе гарады будаваліся славянамі або немцамі, зноў ж такі. Гэта таксама не навіна. Тое, што добра рабілі балты ў тыя часы, гэта ваявалі. Менавіта праз гэта яны і стваралі гэтыя пачатковыя дынастыі балцкія, то бок там Міндоўга, ну, там дынастыя яго не атрымалася, але прынамсі пачаткі дзяржавы ён заклаў, там розныя Вітаўты, Ягайлы і гэтак далей, гэта ўсё людзі, хутчэй за ўсё, балцкага паходжання. Яны добра ваявалі і займалі высокія дзяржаўныя пазіцыі. Гэта, ну, фактычна людзі, якія і становяцца манархамі. Гэта як скандынавы, якія стваралі Русь у свой час, гэта як немцы, якія там таксама ляжалі, ну, як ляжалі, немцы ляжалі ў аснове французскай дзяржавы. Гэта гучыць, канешне, пацешна, але, ну, назва Францыі паходзіць ад назвы племені, не ведаю, ці я карэктна называю гэта племенем, франкаў, карацей, ад немцаў. Зноў ж таки, гэта досыць распаўсюджаная ў прынцыпе практыка, калі нейкія ваяўнічыя народы аб'ядноўваюцца з мясцовым таким фермерскім насельніцтвам, славянскім у гэтым выпадку, і за кошт іхняга сімбіёзу будуецца манархічная арыстакратычная дзяржава, дзе, ну, там, умоўна кажучы, культурнымі пытаннямі і пытаннямі будаўніцтва чыста тэхнічнага дзяржавы займаюцца славяне у гэтым выпадку, а кіруюць усім балты і ваююць таксама у значнай ступені балты. Ну, пазней гэта ўжо пачало змяняцца, вядома, але ў пачатку субстратам вось гэтым, на якім фармавалася Вялікае Княства, быў балцкім. І зноў ж такі, у гэтым няма абсалютна нічога ганебнага. Тое, што летувісы не могуць у гарады, гэта, мабыць, і плюс. Нахуя магчы ў гарады, калі гарады будуюць усялякія ніжэйшыя саслоўі грамадства, а ты імі кіруеш і збіраеш просто ўсе вяршкі з гэтага самага грамадства? Ты монарх, у цябе ўлада, блядь, ну, не абсалютная, канешне, у выпадку з ВКЛ, але досыць істотная. Ты валодаеш з пункту гледжання права, калі гэта можна назваць правам, тыя стасункі юрыдычныя, якія існавалі ў тыя часы, з пункту гледжання права ты валодаеш гэтай зямлёй, яна ўся твоя. Ну, калі вы там, за выключэннем магдэбургскага права, за выключэннем такіх розных сітуацыяў, калі сапраўды мясцовыя землеўладальнікі валодаюць выключнымі правамі на сваю тэрыторыю. Але агулам манарх валодае сваёй дзяржавай. Гэта унікальная пазіцыя, і летувісам трэба гэтым ганарыцца, а не прыдумляць нейкую хуйню пра тое, што не, насамрэч усе гарады збудавалі мы і там я не ведаю, ну, я просто не чуў ніякіх канкрэтных тэйкаў ад летувісаў канкрэтна пра гарады. Я чуў пра Вільню, але Вільня, відавочна, блядь, што гэта заўсёды быў славянскі горад, і ў 20-м стагоддзі яго прыходзілася штучна летувізаваць, што нават па сённяшні дзень не ўдалося канчаткова здзейсніць. Немцы і датчане заснавалі гарады на латышскіх, эстонскіх землях бліжэй да мора, а беларусы ішлі з другога боку. Яны фундавалі новыя гарадскія паселішчы ў суседніх летувіцкіх і латышскіх землях. So this is a very academic and business-like explanation. Most Litvinists speak much more aggressively and demean Lithuanians to a much greater extent. У 12 стагоддзі полскія кравічы заснавалі Вільню на сённяшняй гарэ Гедыміна, высокім замку, на тым месцы, дзе 2 стагоддзі раней было закінутае балцкае паселішча. Vilnius Baltarusių miestas ar ne? Aišku, kad ne. Aišku, kad ne. This is an interview with Alexander Яшчэ раз. Krusevich published by Nasha Niva. Блять, яшчэ раз. Baltarusių Дзе 2 стагоддзі раней было закінутае балцкае паселішча. Vilnius Baltarusių miestas ar ne? Aišku, kad ne. Aišku, kad ne. Аргументы. This is an interview with Alexander Krusevich published by Nasha Niva. Timothy Snyder has neither written nor said anything of the Карацей, Краўцэвіч did nothing wrong, я лічу. І said nothing wrong. Ну, тыпу, так, не, я штосьці абмінуў шмат паведамленняў. У Літувы наўпрост, это я чытаў. Ну, тыпу, РФ гэта ніхуя не РІ, але ўсё роўна ў большай ступені Літува гэта ВКЛ. Дык ВКЛ, Літува ВКЛ у большай ступені, чым РІ РФ, ці не? Блять, можна хоць прачытаць сваё паведамленне перад тым, як яго высылаць. Базёйт 100%, Вільнюс, Балты, Каунас, Кернева, так, охуенно. Вільнюс, столица ВКЛ, ебалты. Але балцкі не раўно літувіскі. Ну, магчыма, але балцкі дакладна не раўно беларускі, разумееш. Чаму селяни мають воювати за монарха, вони ж не беруть участь в управлінні держави. Хай аристократія суто воює. Ну, так і було. Это так і было. Калі, ну, у выпадку такога усходнееўрапейскага кластару краінаў гэта ўвогуле досыць цікава адбывалася, таму што часта людзі самі, жадаючы атрымаць нейкі шляхецкі тытул, ішлі ў войска, станавіліся шляхтай, груба кажучы. У Польшчы гэта было трошкі складаней зрабіць. У Вялікім Княстве Літоўскім фактычна досыць эгалітарнае было грамадства. Ты калі хацеў нейкія правы выключныя мець, арыстакратычныя, ты просто рабіўся ваяром і ішоў ваяваць за сваю краіну. І менавіта таму, блядь, большая частка шляхты гэта былі просто звычайныя сяляне, якія валодалі зброяй і маглі галасаваць на выбарах. Так, балты продкі беларусаў таксама. Ну, гэта уже просто трэба пачынаць размову канкрэтную на тэму таго, што балты і беларусы гэта просто моўныя групы. А калі мы кажам пра паходжанне, там, блядь, все неадназначна. Трэба глядзець нейкія канкрэтныя даследаванні і генетычныя на нейкія канкрэтныя даследаванні з папуляцыйнай генетыкі. А я ў гэтай тэме не шару, прабачце. Што, но жугаўне аргументы будуць ад пердуна старвлетувіса. Так, літувісы starve, my lord. Яны пачынаюць пакідаць нас. Нет, нет, он не белорусский город, верб, брат. Так. Я не зразумеў, что ты только что написал. Эй, Вильнюс тоже чуть-чуть балтский город, ай да. Чувак, в РІ, Османській імперії, Австро-Угорщині і Британській імперії мобали в першу чергу нізи. Ну, мы ж зараз размаўляем не пра РІ, не пра Асманскую імперыю, не пра Аўстра-Угоршчыну і нават не пра Брытанскую імперыю. Мы размаўляем пра Вялікае Княства Літоўскае. Гэта другое. Другое. Kind. And at the end of the interview, Krosevich quite plainly states that the new Belarusian generation will grow up and deal with Lithuanians. Великое княжество Литовское и сокращенно Литва. Ну, Владимир Орлоў, ну, тут правильно написано, просто я не ведаю, чаму яны ўставілі яго ў гэтую секцыю, ён не гісторык. Ён просто мастацкі дзяяч, ён піша кніжкі мастацкія. Не разумею, чаму мы у адзін шэраг ставім гісторыка Краўцэвіча і проста пісьменніка Арлова. Гэта некарэктна. Будем помнить, что Литва к историческому прошлому. Вони монархії, ну і ну, монархії розныя бываюць. Зноў ж такі, ты кажаш пра Брытанскую імперыю, Аўстра-Угоршчыну і Асманскую імперыю, хутчэй за ўсё, ў тыя перыяды досыць позняга сярэднявечча, калі грамадства сапраўды зрабілася больш эгалітарным, калі сапраўды шырокія масы грамадства пачалі ваяваць. І несці зброю і валодаць бранёй гэта гонар для сярэднявечнага арыстакрата. Не любы бомж, блядь, можа быць удастоены такой чэсці. Гэта проста справа гонару у манархіі. Вядома, што калі манархія прыходзіць у свае познія этапы, манархічныя інстытуты пачынаюць разбурацца, і на іх месца прыходзіць усялякі кал. Ну, бывае. У жмудоў ад Арлова палыхае нават больш, чым ад Пазняка. Давайте мы справы з Арловым пакінем на наступны раз, потому что мы ўжо стрымім доўга. Цэлыя 3 гадзіны. 7:19 я сабе запишу. 7:19. Даглядзім у наступны раз. Тады. Ось. Вам пра манархію не трэба мне пісаць, блядь, я ж не гісторык ніхуя. Я ніхуя ж не ведаю пра Асманскую імперыю, пра Аўстра-Угоршчыну. Трошкі ведаю пра Расійскую імперыю. Не трэба мяне заёбваць. Ну, сур'ёзна, блядь. Калі я кажу, што найлепшымі інстытутамі для Беларусі з'яўляюцца інстытуты Вялікага Княства Літоўскага, і таму я манархіст, таму што я за сістэму абмежаванай дэмакратыі, груба кажучы, за шляхецкую рэспубліку. Гэта не азначае, што я аўтаматычна з'яўляюся аматарам любой іншай манархічнай сістэмы ў іншых краінах свету. Магчыма, некаторыя краіны павінны існаваць як камуністычныя залупы, і гэта будзе іхні прайм. Гэта ж не значыць, што я, блядь, павінен у сваёй краіне такое будаваць, такую сістэму. Лол. Ну, дарэчы, Арлоў гістадукацыю мае. Ну так, але гэта не робіць яго гісторыкам. А Пазняк вораг літувісаў ці як? Ну, яны, наколькі я ведаю, лічаць так. Затое Лука лепшы бро, бо ён адмаўляецца ад спадчыны ВКЛ. Яны па-іншаму гэта неяк бачаць, у іх свая ментальная гімнастыка наконт таго, што беларусы яны нібыта павінны арыентавацца там на нейкае полацкае княства, на Русь. Вось ВКЛ гэта, карацей, проста павінна быць такая тэра інкогніта на працягу 5 стагоддзяў. Вось была Русь, потым ніхуя ў беларусаў не было, гэта мы не абмяркоўваем, і потым БССР, партызаны, савецкая нацыя, партызанская нацыя. І гэта тое, што літувісы хочуць, каб з'яўлялася беларускім нацыянальным мітам. З майго пункту гледжання гэта дзіўнавата, але окей. То бок яны лічаць Лукашэнку літвіністам таксама, таму што з іхняга пункту гледжання ну, гэта нечым нагадвае, дарэчы, стаўленне расейцаў да Лукашэнкі як да беларускага нацыяналіста. То бок калі мы глядзім на Лукашэнку і бачым у ім проста посткамуністычнага дыктатара, калхозніка, то яны бачаць у ім, ну, расейцы бачаць нейкага страшнага беларускага нацыяналіста, таму што падручнікі ў школе выкладаюць яшчэ гісторыю Беларусі і беларускую мову, беларускую літаратуру. А літувісы лічаць Лукашэнку літвіністам з той жа самай прычыны, груба кажучы, то бок у школах беларускіх, у падручніках па гісторыі Беларусі распавядаецца пра ВКЛ, значыць, Лукашэнка літвініст. Значыць, вораг. То бок Лукашэнка для іх таксама вораг. Яны ставяць Лукашэнку і Пазняка ў адзін шэраг, груба кажучы. Проста для іх Лукашэнка яшчэ і савок, а Пазняк ён не савок, але таксама вораг. Таму што, блядь, літвініст. Ну, ці інститути кращі для Білорусі, тому що на той час Реч Посполита була в праймі. Ну, яна была ў прайме менавіта праз свае інстытуты. Калі б у Рэчы Паспалітай не было ніякіх моцных інстытутаў, яе б разарвалі нашмат раней, чым гэта адбылося ў рэальнасці. Таму што суседства досыць неудачная. На ўсходзе Рашка, на захадзе немцы, на поўдні таксама немцы і татары. Адзінае, што праебалі, гэта саюз са шведамі. Са шведамі сапраўды можна было аб'яднацца, каб ебошыць і Маскву, і немцаў, але зроблена гэта не было, і па выніку нас ебалі з усіх бакоў, у тым ліку і тыя самыя шведы. Лукашенко літвініст, у РБ ж літаральна за татуіроўку з пагоняй саджаюць. Ну і што? Ну а Лукашенко нацыяналіст беларускі. У РБ літаральна за АБЧБ сцяг саджаюць у турму. Гэта не перашкаджае рунатам сучаснага пакрою называць Лукашэнку нацыяналістам. Ты, по-моему, просто не разумееш, наколькі розум чалавека здольны да неверагодных трукаў, выгібаў і фокусаў. Наколькі часамі аналітычны апарат чалавека можа быць падвергнуты дэфармацыі просто праз тое, што ён жыве ў інфармацыйнай бурбалцы. Што ў рашкаванскай, што ў літувіскай. Добра, сябры, давайте будзем на сёння скончваць. Дзякую усім тым, хто данаціў. Дзякую, хто пісаў у чат. Спадзяюся, вам спадабалася нашыя сённяшнія госці. Наш сённяшні гость. Я не ведаю, які фемінатыў прыдумаць на гэтага слова: гасцінья, гасціня, гасціняня. Карацей, спадзяюся, вам стрым сённяшні спадабаўся. Хто яшчэ не падпісаўся, падпісвайцеся на соцсеткі ўсе, спасылкі ў апісанні. Спасылкі на данаты таксама ў апісанні. Данаціць можна і па-за стрымом. Спіс відосаў у замацаваным паведамленні. І подписывайтесь на YouTube, на Twitch, на Kik, на Telegram, на Twitter, на Instagram. Далучайцеся да серваку ў Дыскордзе да нашага. У нас там рэгулярна праводзяцца усялякія івенты. Гуляем, напрыклад, у Ваху усёй канфой, можаце таксама далучацца. Акрамя таго, можна проста сядзець у войсах пиздзець. Сачыце за навінамі, сустрэнемся з вами ў суботу. Прыходзьце, этэры ў нас праводзяцца звычайна па чацвяргах і суботах а 6 гадзіне па Варшаве. Спадзяюся ў бліжэйшым часе аднавіць забытыя ўжо на маім канале рубрыкі, такія як Мазгінес. Але, ну, апынулася проста, што тэма, на якую я хацеў прачытаць лекцыю, яна нашмат глыбей, чым магло падацца. І мне трэба трошкі больш матэрыялу назбіраць, асабліва актуальнага матэрыялу, таму што рыхтаваць матэрыял чыста по падручніку, вось па той жа хронабіялогіі, не мае ніякага сэнсу, бо, блядь, там даныя ўжо не актуальныя даўным-даўно. І трэба новыя артыкулы чытаць, а гэта фактычна, ну, займацца першапраходніцтвам. Просто гугліць, выкарыстоўваць чат ГПТ, праводзіць уласны аналіз даных, каб знайсці штосьці годнае вам распавесці. Але спадзяюся, што атрымаецца хоць нешта прачытаць у гэтым месяцы. Вось. Добра тады, усім да пабачэння, добрай ночы, салодкіх сноў, пабачымся у хуткім часе. Давайте. Усім да пабачэння.